Mālō e lelei, everybody. Just turn to the person next to you and say, "Hey, fēfē hake?" Okay, turn to the person next to you, he tafatoʻo matau mo tō hema, and be, "Hey, ʻoku ke sai pē?" Sai pē? Yeah. Yeah. Turn around to the person next to you, and be, "Ko fē hoʻo mask?" Yeah. Pea kapau ʻoku ke haʻu lelei he mask, pea pehē ange, "Hey, tui fakalelei hoʻo mask." Okay, so welcome everybody. ʻOku tau schedule ke tau kamata he 1:30. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku naʻa tau ʻosi ʻiloʻi pē naʻa tau lele mai he hala, ʻoku lolotonga kiu e kau protesters ko ē ʻoku laka fakahāhā e mandate. Kae tuku pē ke nau laka fakahāhā ʻenau mandate, ka tau heni tautolu, tau māfana, teuteu ke tau kai meʻakai mo fai ʻetau kai kātoanga. Ka ko hono fakakātoa, we are getting ready for our program. They scheduled for 1:30 start, but we will be running a little bit late. Ka ko e fakahoko ko ē ʻetau polokalama, ko e kole atu pē, ko e maʻu mai pē ʻa e matāpule ʻe fai fakanofonofo ke fakahoko ʻa e ouau ʻo e kava, pea ʻe fai fakahoko ko ia, ko ʻenau maʻu pē, pea ʻe ui atu leva ʻa e kau fakafofonga ke nau ō mai ki meʻa mai ki he tēpile muʻa, ko ʻene maʻu pē ia pea kamata leva ʻetau polokalama. ʻE kamata ʻaki pē pea mo e entrance ko eni ʻa e Taʻahine Birthday ʻi he ʻaho ni, ʻe hoko leva ʻa e lotu fakaʻāvae, fakahoko ʻe he talēkita, Faifekau Sisifo Pole, ʻe kamata leva ko ʻene ʻosi pē ia pea ʻe fakahoko leva ʻa e ouau ʻo e kava. Ko ʻene ʻosi pē ia pea hoko atu leva ki he key presentation, ki he ouau ko ē ʻo e kī. Pea ʻe fai leva hono ʻosi pē ia pea tāpuakiʻi pea lotuʻi ʻa e meʻatokoni. Pea hoko atu pē ki he cake presentation, ki he ouau ʻo e keke. Pea ko ʻene ʻosi pē ia pea ʻe fai leva hokohoko atu ʻa e tauʻolunga ʻa ʻIunisi, pea pehē foki ki he lea ʻa e faʻē ʻa e tamai, pea pehē foki ki he faʻē ʻa e tama, ʻa e faʻē. Hoko atu leva ki he ngaahi items, kapau ʻoku ʻi ai haʻamou ngaahi item ʻoku teu ke fakahoko, fakahoko mai ki he tama DJ, ʻoku teʻeki ke aʻu mai, ka ko e fakafofonga DJ pē eni pea fai leva e lea fakaʻosi ʻa ʻIunisi, pea hoko atu leva ki heʻetau lotu tāpuaki, mo fakaʻosi ki heʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ni, ʻe fakahoko ʻe he talēkita Faifekau Siosifa Pole. Ka ko hono fakakātoa, kole atu pē ke tau tui pē ʻetau mask, ke tauhi pē ʻetau COVID-19 ngaahi tuʻutuʻuni ko ē ʻoku ʻomai mei he puleʻanga, pea kole atu pē ke tau feinga pē ke tau muimui ki ai, ʻoku live ʻa e stream he ʻaho ni, kole atu pē ke tauhi pē ʻetau meʻa ke maʻu, ka ko hono fakakātoa ko e maʻu pē ʻetau polokalama mo e fokotuʻutuʻu mo ʻetau kamata ia. Turn to the person next to you and say, "Hey, fēfē hake?" Sai pē, sai pē. Ko fē ʻa Fataimela? ē kāinga, ʻoku tau lolotonga live ʻi he Alofiama Media Ministries. Pea ʻoku live atu ʻa e birthday ko eni, kātoanga ʻa e birthday ʻa ʻIlisa ʻi he Alofiama Media Ministries he ʻaho ni. Mou taka ʻalu atu pē ki he meʻa faitā. Mou vakai atu ʻoku zoom takai holo pē meʻa faitā. ʻOku kiʻi taka ʻalu atu ki he meʻa faitā. Malimali pē ia ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻo malimali, ka mou malimali pē. Ko e kiʻi fakahoko atu pē, ko e fakahoko mai ki heʻetau fakanofonofo. Ko e atu pē ke mou meʻa mai ki he ngaahi tēpile. Kapau te mou meʻa mai pē ʻi ho pāpolo tatau, kapau ʻoku ʻi ai homou kiʻi kulupu ʻoku mou ō mai he ʻaho ni, kole atu pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakanofonofo, ha arrangements ki he fakanofonofo, kae kole atu pē ke mou meʻa mai pē muʻa ki he ngaahi tēpile, ʻo mou nofo mai pē ki ai, kae kamata ke ʻatā, fakaʻatā e matapā, ke kau hū tōmui mai. Kae kole atu pē ke fakahoko mai mei he kau fokotuʻutuʻu, ke mou meʻa mai ki he ngaahi tēpile, ke mou kumi leva homou foʻi sea feʻunga ke mou meʻa ai. So I've just been informed by the seating arrangements. There is no formal seating arrangements, but we do ask if everybody can please make your way to a table and just be seated there. If you came together in your bubble, please come together in that bubble and be seated in that table. And we will try and, if we can get everybody to please make their way to your tables and keep the entrance door available and all the outside tables available for those that are arriving late. So once again, thank you for tuning in today. And please turn to the person next to you and say, "Good afternoon." Pea ʻoku ʻatā pē ʻa e tātā ʻulu pē. Tātā ʻulu pē ke fasi. Ko ʻene maʻu mai pē ʻa e tuʻutuʻuni ke tau hopo ki loto, ʻo fai ʻetau tauʻolunga, pea tau hopo leva ka tau social distance pē. Tauʻolunga social distance pē, ē? ʻOua. So welcome, welcome everybody that's just joining in. The seating arrangements, ko e ngaahi sea, ko e ngaahi tēpile, ʻoku mou meʻa mai pē ʻi homou pāpolo, ʻoku mou meʻa pē ngaahi tēpile, ʻoku fai mālie, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha formal seating, kae kole atu ke mou meʻa mai pē ki he ngaahi tēpile, ko ʻene maʻu mai pē ʻetau fakafofonga, ʻe kamata leva ʻetau polokalama. Kae tala atu pē fasi, pea ʻe kole atu pē ke tau kiʻi practice pē rehearsal. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ke mou rehearsal. Just turn to the person next to you and say, "Happy birthday, Ulysses." Happy birthday, Ulysses. Okay, so now we practice pē. Pea ʻaho ni ʻoku hoko e celebrate, pea kātoa e birthday ʻa Ulysses. Pea pehē foki ki heʻene fakaʻilongaʻi ʻene ako kuo lava. So everybody just say, "Congratulations, Ulysses." your vaccination passport. If you don't have a vaccination passport, then please show a negative test coronavirus. And if you don't have a negative test, please remain outside and I can come out and see you outside. But welcome to everybody, welcome to Dunedin, all those that have come from Auckland and outside of Dunedin, welcome, welcome to Dunedin. And those that are tuning in to Alofiama Media Ministry, welcome everybody that's tuning in from all over the world to the 21st of Uēnisi 2023. So we turn to the person next to you and say, "Hey, fēfē hake, ʻi malimali. ʻI nā taha ulu. ʻOua." Ko e maʻu e taimi ko ē ke tau laka ki loto, ke tau social distance tauʻolunga pē. I don't know how that's gonna look like, but we'll find a way. Once again, welcome everybody to today's 21st birthday of Uēnisi. And also our acknowledgement of his sons. One, two, one, two. Ko e kiʻi fakamanatu atu pē, turn to the person next to you and say, "Hey, happy birthday, Uēnisi." Mālō e ako, Uēnisi. Okay, ke tau kiʻi dress rehearsal, kole atu pē ʻe ʻi ai e kiʻi taimi, ke entrance ko ia ʻa ʻIlisi, pea ʻe fakahoko atu leva ʻe he matāpule, please be upstanding. Pea ko e taimi ia ʻe tau kau fakataha ai, ʻo meʻa kātoa ki ʻolunga, kae meʻa mai ki he birthday. Ke tau kiʻi rehearsal pē, ē? Please be upstanding. Mo taimi ia. Ke tau kiʻi rehearsal mo kiʻi meʻa ki ʻolunga. Ko e taimi ko eni ʻe meʻa atu leva ʻa ʻIlisi. Pea mo pasipasi leva. Please put your hands together for our birthday girl today, ʻIlisi Fīnau. I'm sure you guys can do better than that. Just like when Tapu Hana must come out and play one of the City team to, okay, stretch, stretch. Pea ko e taimi pē tau kamata, tau kamata. Fakamanatu atu pē, ʻoku ke fai ha ifi tapaka heni, kapau ʻoku ke ifi tapaka, kole atu pē ke ke meʻa atu pē ki hala ʻo ifi tapaka ai. Today's event is a non-smoking event, so please, if you need to have a cigarette or have a vape, please don't vape from a poniponi, 'cause we can see the smoke. Please make your way over down to the road and have your cigarette there. This is also a non-alcoholic event as well, so there'll be no alcoholic drinks served on the premises, but if you feel like you need to have an alcoholic drink, please head over to the bars in the opposite or just go have an alcoholic drinks on the go. So once again, welcome, welcome, and we will get started once we get the okay to start. So, ʻofa atu kiate kimoutolu, turn to the person next to you and say, "Hey, ʻoku ke fēfē hake?" Fakamālō atu ki he kau keita he ʻaho ni. Ko e fasi ko eni ʻo ʻoatu ki he kau keita he ʻaho ni. manatu atu pē ki he kāinga Tonga kotoa pē mo e fāmili. ʻO meʻa mai pē matapā, scan, toʻo hake hoʻomou pasipoti, scan hoʻomou pasipoti, kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo passport vaccination, ʻoku ʻi ai ke fakahā mai pē hoʻo siki COVID-19 negative test. Pea ʻe faingamālie leva ke ke meʻa mai ki Moʻoni. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo vaccination passport, or you don't have a COVID-19 negative test, ko e atu pē ke ʻi muʻa ke ta pōpōlaki ke tuʻa tātāpui ke tuʻa. Fiefia hono tuʻu. So to all our family and friends are free on arrival, and you can scan your vaccination passport. And if you don't have a vaccination passport, that's okay. But please just show us your negative COVID-19 test. And if you don't have that as well, then please, we just ask if you can wait outside and not come over and hear you and listen from outside and enjoy the music too. Fakahoko atu pē, ʻo tui pē ka masi during the program today. And also, we're just running a bit late, but we will be starting soon and very soon. Kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai, kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai ha mataʻu ke ʻi ai ke ko e tā ko ē. Hei, fēfē hake. Kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai, kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai ha mataʻu ke ʻi ai ke ko e tā ko ē. Hei, sai pē. Ko e hā mai pē ʻetau fakafofonga mo e fāmili, ʻe kamata leva ʻetau ouau, ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ni. Fakamālō ki he kau peita, kau lahi ni fakahoko ʻi he ʻaho ni. If you need some catering done, please contact Fort Hare Caterers. They are more than welcome to come out and work with you to put catering company and what you guys need. Mālō, mālō. Olo fakaʻatā mai ʻo fakahoko mai pē ʻoku ʻatā pē ʻetau ʻolunga, kae ʻetau ʻolunga social distance pē. ʻEtau dress rehearsal ʻa e taimi ko ē ʻe hū mai ai e Taʻahine First Aid. Ladies and gentlemen, please put your hands together for Pilinisi Fīnau. Yeah. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku teʻeki ke mou māfana kae taʻe atu pē ngaahi fasi. Ladies and gentlemen, please put your hands together for the lady of the hour, Pilinisi Fīnau. Nice, nice. pē ʻa e tauʻolunga, ʻa e tauʻolunga social distance pē. Tauhi pē fakamamaʻo, ke tau pehē ai. Hip, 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 hip. Mālō, mālō. ʻAi, ʻai, ʻai. Fakamālō atu ki he ʻAlofiama Media Ministry, ʻoku broadcast live atu mei the First Church, Dunedin, Otago. Hip, hip, hip. ʻAi, ʻai. Hip, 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 hip. Hey, hey, ho. Hey, hey, ho. Tali mai pē. Hey, hey, ho. Hey, hey. ʻO ia. Taha, ua, tolu. Ā, ē, fā. Taha, ua, tolu, fā. Taha, ua. Happy birthday. ʻO tali mai. Unity. Happy birthday. Kai, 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 kai. Okay. Mālō, mālō. Mālō, mālō, DJ. ʻOi, ko e taimi ni, ko ʻetau DJ ko eni, the youngest DJ on the planet of the earth. ʻOua. ʻE pasi mani au ko atu ena te koutou kotoa pē, ʻoku kau mai e ngaluope. Ko mou fanongo mai ke tā atu e pasi, ko tātā ʻulu mai pē he ngaluope, mo meʻa mai ke tau pasi ko eni Tanitini, teuteu ke fakahoko e kātoanga ʻa e ʻaho 21 ʻa Unity. ʻAi, ʻai, ʻai. To our Mount Students, we'd like to welcome you guys to Unity Final's 21st celebration and also Unity graduation ceremony as well. So, welcome, welcome. This one goes out to you guys. So, please, if you feel the music, just shake your head. Hey, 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 hey. Mālō, mālō. Thank you, DJ. Ko e pasi ko eni ʻoku ʻalu ia kiate kimoutolu kotoa pē. Kiʻi tāpuaki atu pē ki hotau toʻomataʻu, kiʻi tuki nima atu pē, fist bump atu pē ki ai. Kole atu pē ki he talēkita, pea pehē foki ki he kau faifekau. Kiʻi tōtōmui pē kae feinga pē ke fai maau pē ka polokalama, ko ʻetau kamata. Get your recognition passport. Ladies and gentlemen, please put your hands together for the lady of the hour, Iuliti Talave Moeloto, Sivelata Fīnau. Mālō, mālō. DJ ko eni, ko e DJ foʻou. Let's go. For our non-singing comments, enjoy the music. This is the first next year. It's just pause a bit, just listen to the music, and look at them with their eyes. Right, right, and smile. Ua, ua, ua. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Just a reminder, kole atu pē ʻoku tau kiʻi tōmui atu pē miniti ʻe 1000. Ka ko e maʻu mai pē ke tau kamata ai. Ka ko e taimi ni ke tau kiʻi feinga pē ke tau kiʻi māfana pē. Ka ko e taimi ni, te u hanga ʻo vahe fakatēpile atu pē. Kamata pē mei he taha ʻo e fā, tēpile fika ʻuluaki ia, table number 1. Table number 2 over there. Table number 3, taha, table here. Fika fā ki he tēpile ko ē, fika nima, ono, fitu, valu. Pea te u ui atu pē ʻa e tēpile ko ē, ʻa e fika. Pea taʻe ʻo leva DJ hoʻomou kiʻi foʻi fasi. Pea pau ke mou kiʻi hakahaka mai, disco mai, tātāʻulu mai, social distance pē, ke fasi, ē? Okay, here we go. Ke tau kiʻi ʻaʻahi pē tēpile. Table number 1. Ko hoʻomou fasi ē. Hey, mālie, mālie, mālie. Okay, ʻoku ou tui pē ʻoku taimi pē ke tau kiʻi fakamāmāfana. Ko e mau DJ ʻoku maʻu atu pē fasi. Table number 2. Yeah. So when we call out table number 2, we'll play you a song, and you guys just have to do your actions and just act like you guys are celebrating and really happy for this day. So one, two, three, four, five, and back to the six, seven to the back, eight. Nice. Okay, here we go. Tafoki atu ki hota fatu matau, ia pē. Hey, fē, fē, hame. Here we go. Are you ready? Okay, table number 1. ʻIo. Nani se ni? Okay, here we go. Table number 3. Moutolu ia taha. Table number 3. And come on, you have to get your table. Table number 1. ʻAua. Okay, and when I call it out, you guys have to respond whatever noise you can make. Okay, table number 2. Feifo, Motuʻoi Feifo, Lakuna Feifo, Setu Anau pea mo Saleiti Brown. Puna Feifo, ʻoua, ʻoua. Tau toe toʻo mai pē, table number 1. Ladies and gentlemen, please put your hands together for ʻIuniti Tamai, mo e loto ki Lelaka Fīnau. Ko e fanongo pē, ko e fakahoko atu pē he matakule. Please be upstanding. Ko e taimi eni, please be upstanding. Please be upstanding. ʻO meʻa ki ʻolunga. Please be upstanding. Ka tau kiʻi fehuhu pē. Ka tau kiʻi tātāʻulu pē on the air, on the stand up. Please be upstanding, children. If you see me, I'm looking at you, please stand up. Nice, nice. Kiʻi tātāʻulu pē, tātā. Kiʻi patipati pē. Ladies and gentlemen, boys and girls, Dunedin, put your hands together for ʻIuniti Tamai mo e loto ki Lelaka Fīnau. Woo! Ko e taimi eni ke mou pasi, pasi, mali, mali, kei aʻu mai ka ko e tau kiʻi rehearsal pē. Fakahoko atu pē kapau ʻoku ʻi ai hamou ngaahi tauʻolunga. ʻE ʻi ai pē taimi ke fai ai e ngaahi tauʻolunga. Kole atu pē kapau ʻoku ʻi ai hamou foʻi fasi manako ke ke tā. Kole atu mou meʻa mai ʻo fai homou ngaahi fasi ko ia. ʻE maʻu pē homou tauʻolunga pea mo homou fasi. There will be some tauʻolunga, some items. If you have your tauʻolunga song or your item song, please put it over to the DJ so we can get it ready for you. ʻOua. ʻOua, ʻoua. Hey, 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 hey. Tātāʻulu pē. Just move your elbow. Move your elbow. Here we go, here we go, here we go, here we go, here we go. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. ʻOua. Toto. Toto mai. ʻOua, ʻoua. ʻAnanei! Turn to the person next to you and say, "ʻAnanei! ʻAnanei!" Oh, ʻananei, ʻe pē ka tau tokamata. ʻAnanei! Here we go, here we go. Ko e fasi ko eni ʻoku ʻoatu ke tau kolo foʻou. Nukuʻalofa ko e fasi eni. He mo meʻa ʻoku ʻikai ke siʻi hoa lelei, ka tau ʻai pē tautolu ke hoa. ʻOua, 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 ʻoua. Uelo mai, uelo mai, uelo mai. Hey, hey, hey. Hoa, hoa, hoa. Mālie, mālie. ʻAu hoki ko eni, fiemaʻu pē ke tau fiefia mo hakahaka. Ko tau ʻi pē ʻa e fakaʻosi, tau lunga pē ko COVID-19 pē. Hip, hip, hip. Tala ke tau maʻu, ʻo tau na ke meʻa mai ke wonderful to have you. You look wonderful today. Ua, noa, ua. Ua, ua, ua. Ua, ua, ua. Ua, ua. Ua, ua, ua. Ua, ua, ua. Ua, ua. Mālō, mālō. Tau kei taitai pē ko e maʻu mai pē fāmili ko e tau makatā ia. Ka mou tafoki ke mou tafoki tau makau, tau he maʻu pē ange, hei, ʻoku pē pē haku, sai pē. Ko ia. Fakamālō atu, kole atu pē, tafoki ki ho tafaʻaki toʻomataʻu mo toʻohema, pea ke pehē ange ki he tokotaha ko ē, fēfē hake. Mou sai pē. Turn to the person next to you and say, "Hey, how's it going?" Okay, here we go. So, ko ʻetau polokalama ʻoku teu eni ke tau kamata. Te tau muimui pē ki he polokalama ko eni ʻoku teuteu ʻe he fāmili. Pea ʻe kamata ʻaki pē ʻa ʻetau fakanofonofo, kole atu pē ke mou kātoa mai ki loto, ke fai e fakanofonofo. Pea ʻe ui atu leva ko e taimi ʻe fakahoko leva ke hū, ke meʻa mai ʻa e taʻahine birthday ʻo e ʻaho. Pea ko ʻene meʻa mai pē ki loto, pea ʻe fakahoko leva ʻa e lotu. ʻA ia ʻe fakahoko ia he talēkita faifekau Siosifa Pole. Ko ʻene ʻosi ko ia, pea ʻe fai leva ʻa e fakanofonofo ki he ouau e kava. Pea ʻe fakahoko ai pē ouau e kava. Pea ko ʻene ʻosi pē ia, ʻe kiʻi meʻa mai taʻahine birthday ʻo teuteu ke fakahoko ʻa e ouau e kava. Pea lolotonga e taimi ko ia, ʻe fai leva ʻa e fakanofonofo ki he tēpile muʻa, pea ko e kole atu pē ki he kāinga Tonga pea mo e fāmili, ka ui atu ho hingoa, pea kole atu ke ke meʻa lelei mai pē ki muʻa, ke meʻa mai ki he tēpile muʻa. Pea ko ʻene ʻosi pē ia, ʻe fakahoko leva ʻa e ouau e kī, pea mo e ngaahi ouau ko ia, pea ko ʻene ʻosi pē ia, pea pehē foki ki he ʻosi e polokalama ko ia, pea fai leva ʻa e tāpuakiʻi e meʻatokoni, pea tāpuakiʻi leva meʻatokoni, pea ko ʻene ʻosi pē ia, pea tau fai leva ʻa e ouau ʻa e keke. Pea ʻe maau mai ʻa e fanga faʻē ʻa e ʻInisi ke fakahoko ia. Pea tau hokohoko atu ai pē ki he tauʻolunga ʻa ʻInisi, ʻosi pē ia pea fai e lea ʻa e faʻahi e tamai, pea mo ʻenau tauʻolunga, pea pehē foki ki he lea ʻa e faʻahi e faʻē, pea mo ʻenau tauʻolunga. Ko ʻene ʻosi pē ia, hangē ko e fakahoko atu ʻanenai, kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi ʻaitemi, kimoutolu kāinga pea mo e fāmili, kole atu ke fakahoko mai ia homou fasi ki he DJ, pea pehē foki ke teuteu pē homou ngaahi ʻaitemi, ke hokohoko ai pē ngaahi ʻaitemi ko ia. Ko ʻene ʻosi pē ia, pea ʻoange leva e faingamālie kia ʻIunisi, ke ne fakakakato ʻene kiʻi lea fakamālō, pea ʻoange leva ki he faifekau talēkita Siosifa Pole, ke ne fakaʻosi ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. Ka ko e kiʻi fakahoko atu pē ʻetau polokalama, ko ʻene ʻosi pē eni ko ʻetau kamata ia, pea kole atu pē kia moutolu ko ena ʻoku kei tuʻa ke mou meʻa mai ʻoku ʻatā pē ngaahi tēpile, pea ke tau kamata. Kae kole atu ki he DJ, taaʻi mai e foʻi fasi, ka tau fiefia pē, moʻui ʻetau ʻEiki, maʻu ai pē. Moʻoni, moʻoni. ʻOku mou fiekaia? Ko ia. ʻOku mou fiefia? Ke tau kiʻi rehearsal. Ladies and gentlemen, please put your hands together for Eunice Finau. Ke tau kiʻi rehearsal pē. Please be upstanding. Please be upstanding. Mou meʻa kotoa hake ki ʻolunga, kāinga Tonga kotoa pē, pehē foki fāmili. Ke tau kiʻi dress rehearsal pē eni. Mou ʻai mai ha pasipasi leʻo lahi ki he taʻahine ʻo e houa, Eunice Finau. Tau kiʻi dress rehearsal pē, dress rehearsal pē. Ko ia. Taaʻi mai DJ ha foʻi fasi. You ready? Okay, then. Okay, no more dress rehearsal. Ko e taimi eni naʻa tau fiemaʻu ke tau aʻu ki ai. Kole atu, mou meʻa kotoa mai e ngaahi fāmili ki loto, ki he ngaahi tēpile. Mou fiefia, tafoki ho tafaʻaki toʻomataʻu, toʻohema, hei, fēfē hake? Sai pē, mālō. Ko ia. Fist pump, tā nima ki ai, ko ia. Ladies and gentlemen, everybody say, "Let's go." Tau ʻalu. Tau ʻalu ki ai. Let's go, DJ. Ladies and gentlemen, boys and girls, please, we want to acknowledge the girl of the hour today. Please put your hands together for Eunice Talavemoeloto Kihelata Fīnau. Tapu ki he ʻAfio ʻa e Taʻehāmai, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he fānau mo e makapuna houʻeiki. Tapu atu ki he ʻapei ʻo Lolomānaʻia, Saimelo, Likiliki kae ʻumaʻā Tonga Leʻomomohu, mo Haʻa Matāpule. Tapu atu ki he kau faifekau kotoa pē kae ʻumaʻā Haʻa Lotu, tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Tapu atu ki he fahu. Tapu ki he fefine faiʻaho ʻo e ʻaho ni, ʻIunisi Fīnau, pehē ki heʻene ongo mātuʻa, Paula kae ʻumaʻā Sune Fīnau, mo ʻena kiʻi fānau. Tapu atu ki he ʻulumotuʻa ʻo e fāmili. Pea fakatapu kia Kupu, ko e ʻulumotuʻa ʻo e fāmili ʻo e faʻē ʻo e fefine faiʻaho ʻo e ʻaho ni, kae ʻumaʻā e ongo fāmili. Tapu atu ki he ngaahi kaungāmeʻa kuo mou meʻa mai he ʻaho ni ki heʻetau kātoanga māhanga he ʻaho ni. Ko e fakafetaʻi he hokosia ʻe ʻIunisi hono taʻu 11. Pea mo e kātoanga ʻi he ikuna ʻa ʻIunisi ʻa e mataʻitohi he malaʻe ʻo e ako. Pea ko e ongo tāpuaki māhanga ia ʻoku tau fakatahataha mai he ʻaho ni ke fai ʻa e lotu fakafetaʻi. Ko e faingamālie ko eni ke talitali lelei kimoutolu ki he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻene fakahoko ʻa e ʻaho ni, ʻoku tokanikoniko pē ʻa e melino ʻi hotau lotolotonga. Taimi faingataʻa, ko e Kōviti-19, pea ʻoku ne uesia ʻetau fefonongaʻaki, kae ʻumaʻā foki e ngaahi kātoanga fiefia ʻoku tau ʻamanaki ki ai, ka kuo uesia koeʻuhi ko e ngāue ʻa e Kōviti. For the sake of the non-Tongan speakers, on behalf of Eunice, the birthday girl, and her family, I'd like to warmly welcome you to this special celebration of her 21st birthday, together with her academic achievement. Today is a double blessing for her family. And on her behalf, I would like to extend to you a warm welcome. Thank you for putting aside your busy schedule in order to take part in this marvelous occasion, celebrating of her 21st birthday, a huge milestone, and also her achievement in her academic works. And today, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. The proceeding of our program today will be in Tongan language, and for the non-Tongan speakers, let those who are sitting around you help you to understand as I lead the rest of the service in the Tongan language. Ko ʻetau himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi he ʻaho ni, ʻa e tāpuaki māhanga ʻo e ʻaho ni, ko ʻetau hiva ʻi hono 646 ʻo e himi. Ko e ngāue ʻi tuʻukimuʻa, ʻe lau ʻa e mālohi ʻo e ʻOtua, ʻe tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he taʻu kotoa. ʻOku mēmipa naʻe lau, ʻEiki fanauʻi au, ʻe mo e valevale, naʻa ne ʻi ai ʻoku ke hake. Ko e taimi foki naʻa ku fou he vaʻa hala talavou, naʻa ne ʻafio he fufū ʻo puke au ke ʻoua ʻe hū. Ko e taimi foki naʻa ku fou he vaʻa hala talavou, naʻa ne ʻafio he fufū ʻo puke au, ʻo puke au ke ʻoua ʻe hū. Ko hai ʻe lau ʻa e faingataʻa mo fihi ʻo ʻene vaʻe hala? Naʻa ku mei afe tuʻo lahi, ko e ʻEiki pē naʻe ʻikai fai. Fakaʻosi, ʻEiki, te u hiva pē hoʻo ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa, ʻo fai hoʻo fakahikihiki ʻi taimi mo ʻitāniti. Lau atu ʻa e folofola ko eni, fai ha kiʻi poupou mo ha fakafetaʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻa e ongo ikuna kuo fai ʻe ʻIunisi. ʻOfefine ʻo e fāmili, ʻofefine ʻo e siasi, ʻofefine ʻo e fonua. Ko ʻetau potu folofola, ko e Saame 107, ko e taha e ngaahi saame ʻo e fakafetaʻi, saame ʻo e fiefia, saame ʻo e fakahīkihiki ʻOtua. Talanoa ia ʻo e ʻaho. ʻAho ʻo e fakalāngilangi, ʻaho ʻo e fakafetaʻi. Ko ʻetau lēsoni hono ua, ko e lau ia mei he Kosipeli hono hiki ʻe Luke. Talanoa ia kia Maʻata, pea mo hono tehina ko Mele. Saame 107. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ke pehē ʻa e lau ʻa e kakai kuo huhuʻi ʻe he ʻEiki, ʻa kinautolu kuo ne huhuʻi mei he nima ʻo e fili. He kuo ne tānaki mei he ngaahi fonua, mei hahake mo hihifo, mei he tokelau mo e tonga. Naʻa nau hē noa he toafa ha hala vao. Naʻe ʻikai te nau ʻilo ha kolo ʻe fai ai ha nofo. Siʻi e fiekaia mo e fieinua foki. Naʻe vaivai maha ʻenau moʻui. Pea nau mamahi, naʻa nau tautapa kia Sihova. Pea ne hamusi kinautolu mei heʻenau ʻū faingataʻaʻia. Pea ne tataki ʻi ha hala tonu sika, ke nau aʻu ki ha kolo nofoʻanga. ʻE ke nau fakafetaʻi kia Sihova, koeʻuhi ko ʻene ʻaloʻofa, mo ʻene ngaahi ngāue fakaofo maʻa e hako ʻo e tangata. He ʻoku ne fakamākona ʻa e laumālie holi, pea ko e loto ʻoku fiekaia ʻoku ne fakapito ʻi he lelei. Kosipeli hono hiki ʻe Luke, 10 e vahe, veesi 38 ki hono 42 ʻo e veesi. Pea lolotonga ʻenau fononga, tokua naʻe ʻalu ʻe ia ki ha vilisi. Pea ko ha fefine naʻe hingoa ko Maʻata, naʻa ne fakaafe ia ʻi hono fale. Pea naʻe ʻi ai hono tehina naʻe ui ko Mele. Pea ko e fefine ko ia naʻa ne faʻiti atu he vaʻe ʻo Sīsū, ʻo fanongo ki heʻene fakamatala. Kae fehākaki ʻa Maʻata ʻi he fai ʻo ha fuʻu teuteu. Pea tuʻu mai ia ʻo ne lea, ʻEiki, ʻoku ʻikai te ke tokanga koā ki he tuku au ʻe heʻeku tehina ke u fai tokotaha pē ʻa e teuteu? Ko ia ke ke tala kiate ia ke ne tokoni kiate au. Naʻe tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē ki ai, ʻE Maʻata, Maʻata, ʻoku ke loto moʻua mo fekāmaki he ngaahi meʻa kehekehe. Ka ʻoku lahi pē ha meʻa ʻe taha, seuke, kuo fili ʻe Mele ʻa e ngafa ʻoku lelei, ʻa ia foki ʻe ʻikai toʻo meiate ia. Tauange ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne tāpuekina ʻa e ongo folofola kuo lau, ke fai ʻa e fakaʻilongaʻi ʻa e tāpuaki lōua ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu kuo foki. Kae ʻatā kiate au ke fai pē ha fakafetaʻi ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e ikuna ʻe ʻIunisi ʻa e fanga maile ʻo e taʻu 21. Pea mo Kinikini ʻa kiʻi hala ke fononga ʻa ʻIunisi ki hotau fonua ki he kahaʻu ʻo e taʻeʻiloa. Naʻe fononga mai ʻa ʻIunisi taʻu ʻeni ʻe 21, ʻaho ni kuo tūʻuta matāfanga ʻo e taʻu 21. Makamaile ʻo fai ai e fakafetaʻi. Ko e peesi ia ʻe taha ʻo ʻene moʻui ʻIunisi. Ko e tāpuni he ʻaho ni e peesi ko ia. Kae fakaʻau mai e peesi foʻou. Hoko atu ʻa e fononga. Kamata ʻapongipongi mai ʻo taʻeʻiloa. Ko e fakakaukau ʻi hono ua, ʻe tō ai e fakamamafa, e fakafetaʻi mo e fiefia ʻo e ʻaho ni. Saame 107, Saame ko e hiva ʻo e fiefia mo e fakafetaʻi. Pea ʻoku hiki pē fatu Saame ʻo ne tala ʻa e tolonga ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻa Sihova, he ʻoku tolonga ʻa ʻene ʻofa. Everlasting love. I praise the Lord, for his love is endured forever. For his love is everlasting. ʻUhinga ia ʻInisi, ʻa hoʻo aʻusia e ʻaho ni ke tolonga e ʻofa ʻa e ʻOtua. Mei he ʻaho ʻuluaki naʻe fanauʻi ai koe, noa mai e taʻu ʻe taha, kei ʻaloʻofa pē ʻa e ʻOtua kiate koe. Naʻe ʻaho naʻe tōtāmaki ai e hala fononga, naʻe ʻi ai pē ʻa e ʻOtua. Naʻe tō ʻa e loʻimata mo e loʻifofonga, naʻe ʻi ai e fokoutua, naʻe ʻi ai e masiva, naʻe ʻi ai e tangi, naʻe ʻi ai pē ʻa e ʻOtua. Foʻi ʻaho kotoa pē, houa kotoa pē, mōmeniti kotoa pē, he fuʻu taʻu lōloa ni, taʻu 21. Tolonga e ʻofa ʻa e ʻOtua. God's love is endured forever. It's an everlasting love. Ko e ʻofa ia ʻoku talanoa ki ai e Fuakava Foʻou ʻoku ui ko e ʻakapē. ʻOfa fakaʻotua, ʻofa tuʻunga, ʻoku talanoa ʻi Molitoni, ʻoku afeitaulau laku noa. Ko e tuʻunga ʻoku tau tuʻu ai he ʻaho ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻe tau fai kiate koe. Taʻu ʻe 21. Ko hono ua ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e talangofua he taʻu ʻe 21 ko eni. Thank God, first of all, for His love, the last 21 years of your journey. And secondly, we thank God for your being subservient and obedient to your parents. Ko e fakaʻamu ki hoʻo mātuʻa. Taʻu ʻe 21. Tau tangata ʻaho ni, hangē ko e lau ko eni ʻa e himi naʻa ku lau ʻanenai. ʻOi he vaʻe kovi ē, ʻe tangata fefine. Tā kuo pau ke u tuʻutāmaki, ko koe pē te u hao. ʻOku fakamālō ai ʻi he talangofua, ko e founga ʻa e tamai mo e faʻē. Ko e pale eni ʻo e ngāue lelei ʻoku tau maʻu heni ai. Kakai kātoa ko eni fale ni, mo e kakai ʻoku laulau mai he ʻaho ni. Ko e maʻu heni ko e talangofua, ʻoku aʻu ki he ʻaho ni. ʻUhinga ia hono ua e fakafetaʻi. Ko hono tolu e fakafetaʻi ʻaho ni, fakafetaʻi ki he ʻOtua he fatongia naʻe fai ʻe hoʻo tamai mo e faʻē. Taʻu ʻe 11 ko eni, lau e Saame 127, vakai ko e fānau ʻoku ʻinasi meia Sihova, ʻoku ne foaki e fua he manava. Fakafou mai he ʻOtua ko e manava hoʻo tamai mo e faʻē. Ko e tofiʻa ia. Pea ko e tofiʻa ʻi he nofo ʻa e Tonga ʻi Nice, ko e kiʻi konga kelekele. Pea ko e tangata kotoa pē, tangata e fonua Tonga ko hano kiʻi konga kelekele. Pea ko e tala ko e konga kelekele, ko e moʻuiʻanga ia ʻo e fāmili. Your piece of land, that's your livelihood. Pea kuo pau ke ngāueʻi he tangata Tonga, tō ai e fuʻu kape, tō ai e fuʻu ʻufi, tō ai e fuʻu talo, pea huo leva e meʻa e vao ia, e talatala, mo e veve kotoa pē ke fakamaʻu. Ko koe ko e kiʻi tofiʻa ko ena foaki ʻe Sihova. Fatongia ia ʻa hoʻo tamai mo e faʻē ko hono kinikini ko ē. Taʻu eni 21. Ke toʻo e veve, ʻa e talatala. Ka ke ʻilo pē naʻe kau ʻa e tangataʻeiki, ka naʻe kau ʻa Sune ai. Tulou atu pē ʻi Manono. Ka ko hono fatongia ia. Taʻu ʻe 21 ko eni, ko hono huohuo ʻa e vao. Ka naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe tonu ke tuʻutāmaki, ko hono fatongia ko hono teke ke mamaʻo. Ka ke lava ʻo aʻusia e ʻaho. Tau fakafetaʻi ki ai ki he ʻOtua. Ko hono fā e fakafetaʻi ko e kakai ko ē naʻa nau ʻi heni he ʻaho. Your extended family, your friends. They shape you of who you becoming today. Tā kotoa pē ʻoku ʻi heni he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ʻenau influence hoʻo moʻui. Ko ʻenau influence koe, ko ʻenau feohi mo koe, naʻa nau hanga ʻo fakafuo koe ke aʻusia e ʻaho ni. Kapau ʻoku ʻi ai ha lelei ke aʻusia e ʻaho ni, Uilisi, ko e kakai ʻoku nau ʻi heni he ʻaho ni. Ko e friends, pea mo e family ʻoku nau ʻi heni he ʻaho ni. ʻOku fakafekiki foki e ngaahi fāmili he ʻaho ni. Pehē ni, hoko mai ena kimautolu. Hangē ko eni ko e tama ni ʻAlo Vā ko Sita ko ē. Ko e tama ko ia ko ē mei kolo. Hoko eni ko e fefine taʻahine eni mei Nukuʻalofa. ʻE kau town girl mo e kau town boy. Tamai leva e kau tama mei he lolo, ʻe kupu mo meʻa. ʻIkai, hoko ki Vavaʻu Lahi. ʻAho ni ko e fusiaki ai. ʻE nau tau faʻao ia ko ē ʻaho ni, te ta claim. Ko hai koe he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga pē Uilisi. They were part of your journey. Naʻa nau help ʻo shape koe who you becoming today. Fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Tā ko e fononga ʻa e ʻOtua, ʻa e tokoni, ʻa e kakai ko eni he ʻaho ni. Naʻa nau ngaohi koe. Ko e fakafetaʻi ʻaho ni, ke moʻui ho fanga kui ko Kupu, ko Pita mo ʻIunisi Lahi. Ē? Ngaahi mātuʻa ko eni naʻa nau ʻi heni he ʻaho ni. Thank you for all the friends of Eunice who are here today. Just mentioned that you people shaped her in her journey to become the person who she is today. You helped her to mold her to become the person that we are proud to celebrate her birthday and also her academic achievement. Ko ia ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻuluaki ia, ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, tau ko fai hono ua Uilisi, ko e faiti atu ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻe ko e faiti atu ki he ʻEiki. Ko e talanoa ia ko e kosipeli ʻaho ni. Ko e faiti atu ʻa Mele he vaʻe ʻo Sīsū. Ko e faiti, ko e faʻahinga tangutu ia ko e fakaongo, ē? Ko e faiti ko e tangutu ia ʻa e fefine Tonga. ʻOku kehe mei fakataʻane, ē? ʻOku ʻilo ʻe Sipilisi ʻa e tangutu fakataʻane mei faiti. Ko e fakataʻane ko e tangutu ʻa e tangata. Hangē ko e tangutu ko ho uncle ko ē. Ko e tangutu ko ē ʻa e faiti, ʻoku lī ho vaʻe ki mui pehē. Ko e fakaʻilonga ia ʻa e taha ʻoku kei fakaongo. Somebody still listening. Talanoa ko e kosipeli ʻa Luke ko e tangutu ko ē naʻe fai ʻe Mele, naʻa ne faiti he vaʻe ʻo Sīsū. ʻO fakaongo ki he leʻo ʻo e ʻEiki. Kae fai ai ʻe Sīsū hono fafanga ʻo Mele. Ko e faiako ia, mentor ia, teacher ia, master ia, ko Sīsū. Faiti atu ʻa Mele hono lalo vaʻe. Ko e talanoa ʻo e ʻaho ni haʻu ʻa Maʻata. Fefine lelei ia, hangē pē ko e kau fefine mei Peito ko ē, kau mai ko ē mei Peito, naʻe femoʻuekina he ngaahi haka, mo e sapasui, mo e lū sipi, mo e hā fua loʻi feke. Ko e ʻi he lalo ke ʻosi ko eni ʻoku tau ʻinasi he tēpile ko ia. Kae mōlia atu pē ʻa e tāpuaki ko ia, ko Mele naʻa ne fili pē ia meʻa malu, mahuʻinga taha, meʻa ko e tolonga, ko e faiti atu he lalo vaʻe ʻo Sīsū. Ko e fononga ko ē te ke hoko atu pongipongi, ʻIunisi, ko e fakaafe ʻoku ou fai he ʻaho ni kiate koe. Te ke malu ho fononga ki he kahaʻu, the way you will be successful in the future of your journey. Always sitting by the feet of Jesus. Every day, in the morning, afternoon, at night time. And that is my invitation. Always sit by the feet of Jesus. Fakaongo ki ai. Te ne fangafanga meʻa lelei atu kiate koe. From tomorrow onward, let you be that person. Ke ke hoko ko e taʻahine ako ʻa Sīsū. Fanongo ki ai. Ka ne hanga ʻo fafanga atu meʻa lelei kiate koe. ʻOku mau talamonū atu kiate koe, kahaʻu ho fononga, whatever it will take you for your future in terms of a career path or type of work that your dream, your purpose. Let Jesus beside you as your mentor, master, and teacher of your journey. And you'll be blessed. You will definitely reach to your destination. For Jesus will journey with you, and He will be with you in in your destination. Ko ia ʻoku ou talamonū atu kiate koe ʻIunisi, tauange ke tāpuekina koe ʻe he ʻOtua he ʻaho ni. Fakamonūʻia atu, kahaʻu, pea fakamālō atu. ʻOku ou talamonū atu, mo we are so proud of your achievements. Not only the milestone of your 21st birthday, but also your academic achievements. Congratulations. Once upon a time, Eunice was a member of my Sunday school when I was a minister here. Now, she's graduated with a degree from Otago University. What an achievement. Ever thought in my wild dream that Eunice would be a student at Otago University, let alone of earning a degree. And today, as a leader of the church, we pass on to you greetings from the President of Methodist Church of New Zealand, together with the leaders of our church, congratulate you for a huge milestone, not only of your 21st birthday, also your successful academic achievement. You make your parents proud. You set the example of the rest of your siblings to follow. So we wish you all the best. Ko ia, pehē ʻa e fakafetaʻi ko e fiefia ʻi he ʻaho ni. Tau hiva. ʻE 535 ʻo e himi. 535. ʻOfa hulu siʻi ʻofa ē, mamaʻo he ʻatamai kotoa. Kae feinga hoku loto ke tatai, laulahi, māʻolunga, mo e lōloa he ʻofa na. ʻOfa hulu siʻi ʻofa ʻEiki, ko hai ha taha te ne faʻa ʻau. Kau fie tala hano konga siʻi, ʻofa ne kumi ke hia ko au ko fakaofi. Ko e ʻofa hulu siʻi ʻofa ʻEiki, ko hai ha taha te ne faʻa ʻau. Kau fie tala hano konga siʻi. Ngeʻesi ko au, ʻi hono ai, ka meʻa au ma kou feiva. ʻE te lelei kotoa pē ko e fua, ʻo tala ai pē ke te haʻu, ʻo haʻu, ʻo ua. Ko e ngeʻesi ko au ʻi hono ai, ka meʻa au ma kou feiva. Ko e te lelei kotoa pē ko e fua, Taki mai hiva ʻi he veesi fakaʻosi. Pea ka ʻiloange te u sioʻa ʻa Sīsū tonu femātaaki. Te u ʻilo kano ʻa e lōloa, loloto, maʻu kupu, ivi lahi ʻofa hulu. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi. ʻOtua Māfimafi ē, ʻoku lea ki ai ʻa e ʻulufonua, ka mau mamata ki hono ʻakau, hono matala, ʻoku nau lea kotoa pē ki he māfimafi ʻo e ʻAfiona. Ka Ka mau ka vakai ki he ʻatā mo hono nāunauʻia, ʻoku nau talanoa ki he ngeia, poto mo e māfimafi ʻo e ʻAfiona. ʻOku kau ai ʻi he efiafi ko eni e lea ke tala e māfimafi mo e ngeia ʻo e ʻAfiona. Naʻa ke ngaohi kimautolu talu mei he kamataʻanga ʻi he fakatupu e ʻunivēsi ʻaki hoʻo folofola. Naʻe fuofuonoa pea mo lala, funga e loloto pea ke ʻohofaki ʻa ho Laumālie ki he fukahi vai, fai ai mai mo fakatupu e ʻAfiona. ʻOku ke fakatupu mautolu mei he efu ʻo e kelekele. Ke mānava ki ai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona, ʻa ho mānava pea hoko ai ʻa e fuʻu koto moʻui. Koloa ia ʻa e ʻaho ni, ko e tāpuaki ʻataʻatā pē ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mānava ʻa e ʻAfiona, fai ai ʻa e fakafetaʻi mo e fiefia ʻo e ʻaho ni. Ke mānava mai pea mau moʻui ai. Mānava mai pea mau fakaakeake ai. ʻOku ke mānava mai pea fai ai e fiefia mo e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. ʻA e tūʻuta hoʻo kaunanga, siʻi ʻIunisi Fīnau, hono taʻu 21, ko e makamaile ʻo e fakafetaʻi. Meʻa mai ʻa houʻeiki mo haʻa matāpule. Kupu kae ʻumaʻā fale ʻo e fāmili, haʻa taki lotu, ngaahi kaungāmeʻa. Ko ʻemau fiefia, ko e moʻui kuo ke foaki mai. Fakakoloa ki hoʻo kaunanga, fakafou mai tamai mo e faʻē. Mei he ʻaho naʻe hoko mai ai ki he fonua, ki he māmani ko eni. Fononga mai ai ʻa ʻene fononga ʻo aʻusia e makamaile ʻo e taʻu 21. Mau fakafetaʻi atu. Taki fononga ko e lea ʻo e Saame ʻo e ʻaho ni. Fakafetaʻi atu he tolonga ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Nonga naʻa ne fai naʻe hangē ai ko e fononga ʻa ʻIsileli ʻi he fononga ʻi he toafa. Hake he moʻunga pea hifo he teleʻa. ʻA ʻi he vai pea fononga ʻi he moʻunga, naʻe ʻi ai hono ngaahi pole mo hono ngaahi faingataʻa. Ka naʻe ʻi ai ʻa e ʻAfiona ko e pou ʻao pea ko e pou maama ʻo taki ʻa e fononga ʻa ʻIunisi. ʻAho ni kuo tūʻuta mātuʻu pea tokaʻone. Lea pē ʻaho ni ko e fakafetaʻi. Mālō e ʻofa, mālō e tauhi, mālō e foaki mai kia Paula kae ʻumaʻā Sone. ʻI fāmili ʻe fai e pao mo toloaki ʻa e moʻui ko eni. Kei nofo fakaango pē, talangofua pē, kei fakafanongo ki he leʻo ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻaho ni, ʻoku mau fakafetaʻi atu. Mālō kuo ne tau fonua ki he makamaile ʻo e taʻu 21. Fakafetaʻi homau loto koeʻuhi ko ʻene kei fakaongo. Talangofua pē. Neongo e taʻau ʻo e ʻaho mo hono toʻu tangata mo e toʻu fefine. Lea ki ai e punake ʻo ʻi he vaʻa kovi ʻe te tangata pe fefine. Tā kuo pau ke tuʻutāmaki ko koe pē Sīsū. Te u unga mo hao ki ai. Fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Kuo aʻusia ʻe ʻIunisi ʻa e makamaile ʻo e taʻu 11. Mau haka he langi ko e tau pea mau pata ʻi lātū. ʻAloʻofa ʻa e ʻAfiona mo e angalelei. Tau fonua ʻa e fononga vaivai naʻa ne fai. Mau ʻaloʻalo ʻi he kelekele ʻo e lotu. Hake atu ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō. Ko e tūʻuta ki he makamaile ʻo e taʻu 11 ka mau fakafetaʻi atu. Fononga naʻa ne fai mai, naʻe ʻikai ko e moʻui pē, ko e finemui ia. Ka naʻe toe fai mo e ngaahi fatongia kehe ʻo kau e feinga ako. Pea ko e pole faingataʻa ia ki he finemui ko eni. Ne ikuna mo e malaʻe ʻo e ako. Hangē ko e kole ʻIlaisa ki ʻIlaisiā e tāpuaki lōua, pea ne ʻinasi ai. ʻA e pehē ʻa e fiefia ʻa e fāmili he ʻaho ni. Naʻe kole pē ʻe ʻIunisi e tāpuaki lōua. Fakafetaʻi naʻe kau ʻa langi. ʻo ke foaki mai e tāpuaki lōua, ikuna makamaile ʻe 31. Toe ikuna ʻi he malaʻe ʻo e ako. Poto ia ko e foaki mei he ʻAfiona, pea ko hono tala ko e ʻapasia kia Sihova. Kamataʻanga ia ʻo e poto pea ko e afe mei he kovi ko e ʻilo ia. Fakafetaʻi maʻu poto. Fakafetaʻi maʻu ʻilo. Kuo aʻusia e kaunanga e makamaile ʻe 21. Lava atu ʻa e peesi taha ʻo e fononga ʻo e moʻui. Peesi foʻou ʻapongipongi. ʻIkai ʻaupito haʻamau ʻilo ki he meʻa hoko ʻapongipongi mo e kahaʻu. Ko ʻemau lotu pē ia ke fai atu ʻa ʻInusi ʻi lalo vaʻe ʻo e ʻAfiona. Hoko atu, vakavakataha mo hoʻo kaunanga. Tākanga hoʻomo fohe, ke fakaongo atu ki he leʻo ʻo e taukei, ko Sīsū Kalaisi. Hangē ko e faiti naʻe fai ʻe Pele. Ke pehē ʻa e toutou faiti pē ʻa ʻInusi ʻi lalo vaʻe ʻo Sīsū. Taumuʻa tonu ai ʻene fononga ki he kahaʻu, pō ʻaho ʻe poupou maʻa mai ʻAfiona. ʻO fakamonūʻia e fononga te ne fai. Tāpuekina mai ʻOtua ē, ʻo fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e Paula pea mo Sune. ʻA e tamai ko e fai ʻa ʻInusi. Fatongia, taʻu ʻeni fai ki he tofiʻa ko eni, taʻu ʻeni 21. ʻO fakamālō atu e maʻu pea ʻo maʻa mai ʻAfiona. Fakafou mai ʻa kinaua e tāpuaki ko eni. Hoko atu hona fatongia. Tō pē ʻakau lelei pea tā talatala. Tō pē ʻakau e fua. Fai tō taʻu ē ki ʻamui atu. ʻIkai toe fai ha ngāue ka tā e taʻu. Foaki ivi mai. Ke foki e fahu. Kae ʻumaʻā kupu. Pea ʻo lolomana ia mo ʻInusi. Fāmili Kolonu, siʻi kau taki lotu mo e kau faifekau. Ko eni ʻa homau ʻofefine, hokohoko atu ʻa e pao mo toloaki ʻene moʻui. Ke ne hoko ai pē hangē ha ʻEseta ko ha feituʻu ngingila. ʻAonga ki he fonua, ʻaonga ki he fāmili, pea ʻaonga ki he lotu mo e siasi. Tāpuekina mai hoʻo kaunanga pea fakamonūʻia mai ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni ke tau kātoanga muʻa. Ka ko e hā haʻamau masiva ke fai mei ʻolunga. Ke tau ʻa langi ʻo fiefia. He ʻoku mau kau mo e ʻAfiona ʻi he ʻaho fakakoloa ko ē. ʻOtua tāpuekina mai ā pea ke kau mai he kātoanga ʻo e ʻaho ni, fakamonūʻia mai siʻi ʻInusi ʻi he ʻaho ni kae ʻumaʻā pongipongi na mo e kahaʻu na. Tauange mo hokohoko atu ʻa e fononga. Fatongia fakangāue, ko e hā e hoko atu ʻene tuʻutuʻuni ki he kahaʻu. Ko e meʻa ka fio lelei taha, maʻu kaunanga. Toenga fatongia ʻaho ni, ʻa hono kātoanga, mau tataki atu kiate koe, kau pē muʻa ʻEiki, kau mai pea fai kaukaua, pea liʻaki ʻa e ʻAfiona, pea falaisi e tamaki, ʻemau ngāue ʻoku fai. ʻIlonga meʻa ʻoku nau sia ʻemau lotu ni ʻEiki, ʻoku mau kole ke fakakātoa ʻe he ʻAfiona. Mau hū kātoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi hoʻo fai ʻa ʻIunisi. ʻAho ni kuo na hili ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Lava e ʻaho mo e fakafetaʻi ʻaho ni. Tau hoko leva ki he MC, pea mo ʻene fokotuʻutuʻu hoko. MC. For the non-Tongan speakers, we have done first part of our celebration today. And now we are relying on MC, what will be the next step on our program. Thank you, MC. Tuku pē muʻa ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kuo fai ʻe he talēkita, Faifekau Siosifa Pole. Kae ʻatā muʻa au ke fakahoko atu ʻa e polokalama ʻo e ngaahi ouau ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu heni ki he talēkita, Faifekau Siosifa Pole, fakahoko ʻa e konga ʻuluaki ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu ʻi he poupou fakalaumālie kuo ke hilifaki ʻe he taʻahine ko ʻIunisi Fīnau, pea mo e fakalotolahi kuo ke fakahoko he ʻaho ni, ke fakaʻilonga ʻaki e kātoanga ʻe ua ʻoku taha he efiafi ni. Mālō. Kae tuku pē muʻa ke u fakahoko atu ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni, ko ʻene ʻosi pē eni ʻetau hoko leva ki he kātoanga ʻo e ouau ʻo e kava. Ko ʻene ʻosi pē ouau ʻo e kava, ʻetau hoko atu leva ki he fakanofonofo ʻo e tēpile muʻa. Pea ko ʻene ʻosi pē ʻa e fakanofonofo ko ia, ʻe toe meʻa mai pē ʻa e faifekau, talēkita Siosifa Pole, ʻo fakahoko ʻa e tāpuakiʻi ʻa e meʻatokoni. Pea tau hoko atu pē ʻetau polokalama. Ka ko e ʻosi pē eni, kole atu pē kia ʻIunisi ke ke meʻa mai muʻa ʻo teuteu ki he ouau ʻo e kava. Kole atu kia Fataimelo mo e kau tangata ʻo e fonua ke teuteu mai e ouau ʻo e kava, kae kamata ʻetau polokalama. Kae kole atu pē, ko e ʻaho ko eni ke tau fiefia, tau hakahaka, koeʻuhi ko e feohiʻanga ʻoku tau fai he ʻaho ni, ko e kātoanga ʻa e fakaʻilonga ʻo e taʻu ʻe taha, pea pehē foki fakaʻilonga ʻa e mahuʻinga ʻo e ako ʻetau fānau, pea ʻoku hoko kotoa ia ʻo taha he ʻaho ni. Ko ia ai kāinga Tonga pea mo e fāmili, ʻoku tafoki ʻaki ki he tafaʻaki toʻomataʻu, toʻohema, pea ke pehē ange ki he tokotaha ko ia, hei, fēfē hake. Pea mou sio kotoa ki he taʻahine ʻIunisi, sio kotoa kia ʻIunisi, pea mou pehē, happy birthday, ʻIunisi. Happy birthday, ʻIunisi. And congratulations. Ko ia taimi ni, kole atu ki he DJ, Taʻimafasi, kole atu kia Fataimelo mo e kau tangata mei fonua, ke teuteu mai e ouau ʻo e kava, pea mou ʻai mai mafasi, Pea ʻoku ʻatā pē ʻa e tauʻanga ke fai ʻetau ngaahi tauʻolunga. ʻA ia te fasi kae fakamanatu atu pē, tau social distance pē, mo tui hoʻo mask, hūfanga pē fakatapu, ʻe ʻasi pē ki māmani, ʻo tau tauhi ʻa e ngaahi lao ko ē ʻo e fonua. Ka ko hono fakakātoa, ʻofa kiate kimoutolu, kae kamata ʻa e teuteu ki he ouau ʻo e kava. DJ, mālō. Hai, hai, hai. Ke tau ouau ko ē kava, ko e maau pē ʻa Fataimelo mo e tangata, mo tau kamata ai. Mālō. Tali, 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 tali. Fataimelo. Kole ke DJ tai mai muʻa foʻi fasi e matāpule. Kae kamata leva ʻetau fokotuʻutuʻu. Mālō. Just turn to the person next to you and say, "Hey, ʻoku fēfē hake?" Pea ke pehē ange pē he ko e foʻi fasi ʻoku ou fiemaʻu pē ke mou tātāʻulu pē, pea pehē pē, "ʻOaka, ʻoaka, ʻoaka." Turn to the person next to you and say, "ʻOaka, ʻoaka." DJ, tai mai foʻi fasi, pea ko e mou ongoʻi pē taimi ke mou ʻoaka ai, fanga fakatapu, ʻa mou ʻoaka pē ki he foʻi fasi. Let's go. Are you ready? ʻOaka, ʻoaka, ʻoaka. ʻA mou taimi ē. ʻOaka, ʻoaka, ʻoaka. ʻAi, ʻai, ia, ia, ia. Mālō, mālō DJ. Mālō. Mālō. Tau fakanofonofo e ouau hoko. Tau fakanofonofo leva ʻAlofi. Kole atu ki he vahaʻa ʻe taha, talēkita, meʻa mai ki he toʻomataʻu. Pea kole atu ki he tangataʻeiki faifekau Tukufai, ki he vahaʻa ʻe taha mei toʻohema, pea fakanofonofo ai pē ʻa e ongo ʻAlofi, fakamolemole atu ki he ongo faifekau, ki he talēkita, pea mo e faifekau Tukufai, ke mou takitaha mo e vahaʻa ʻe taha, fakatulou atu, ka tau fakanofonofo. Pasipasi mai talēkita. Pea pehē ki he faifekau. Tonga Niamumuhu, haʻu ki hoku tafaʻaki toʻomataʻu. Tonga Niamumuhu. Tonga Niamumuhu, haʻu ki hoku tafaʻaki toʻohema. Kole ki he kau matāpule, tāpuni mai leva e ongo ʻAlofi. Kole atu ki he Angaikava. Ongo Angaikava. Ongo Angaikava. Angaikava mei Toʻomataʻu, pea mo e kau fakatau kava. Ngāue ki he pangai. Ngāue ki he pangai, ke tuku mai ki loto ki he pangai. Hono kava, hono puaka. Ko ʻene maʻu pē puaka, pea tau mai ki he pangai. Fakatātā ʻa Tafaʻaki Toʻomataʻu ʻoʻoku ke fakahū mai ai ngāue ki loto ki he pangai. Mo kiʻi fakatātā ange ta fakahala, naʻa ke fakahū mai e ta ngāue, kau ngāue fakamolemole. Kiʻi peluʻi hake pē fala. ʻO ia. Via, ʻai tama tiki na fua mai kia kona. ʻAi puaka. Tama kau lape la mai ka puaka. ʻAlu. Faʻē ki Tohema. Tamai ki Toʻomataʻu. Ko ia, ko ia. Meʻa kupu. Molemole muʻa ʻo meʻa mai ki he ʻi tāpuni ʻaloʻofa ko eni. ʻO maʻu mai. Muʻomuʻa mai kava. Tō atu. ʻAi, ko e meʻa siʻi eni kāinga, ko hono feingaʻi mai kava ko eni mei ʻAokalani. Ko e ngāue lahi naʻa mau fai, ko hono fakakolekole vakapuna, ke aʻutaki mai e ngāue ko eni. Ko e kava ko eni ʻoku fakalanga mei ʻAokalani, ko hono feingaʻi mai. Ko e ʻaho ni ko e ʻaho lahi. Ui, hangē ko e lotu fai he talēkita. Ko e ongo kātoanga māhanga ʻoku ta fai ʻaho ni. Ka ko homau lelei taha, naʻa mau feinga mai mei ʻAokalani. Ke ʻomai mai hono kava. Ke fakakakato ʻaki e pangai ko eni. Tō atu. Fiemaʻu tokotaha ke ʻalofi ko eni. ʻIo. Ka ta tāpuni mai e nofoʻanga ko eni. Tuʻu hoko. ʻIkai, ko e Tupuʻokilangi taha pē ko e vahe taha. Tafa e ʻalofi ko eni. Sakeasi. Mālō Pauta. Fakamālō atu ki he fānau. Teuteu ke tau talitali ʻa e taʻahine kātoanga ʻo e ʻaho ni, ko e ʻeiki ʻo e kātoanga ko eni. Naʻa tau lotua he ʻaho ni, ke toka mai hōifua ʻa e ʻOtua. Ko ʻene meʻa mai ko ē ʻa ʻImisi, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Fānau, mo e fanga mokopuna houʻeiki, mou meʻa ki ʻolunga, ke tau talitali taʻahine kātoanga ʻaho ni. ʻA ke tau pasipasi, ke tau fakafetaʻi. Ongo ngaahi kava, sio ki he maau hoʻomou ngāue, hoʻomou tanoʻa, hoʻomou maka, hoʻomou fau, hoʻomou kava. Haʻu kātoa mo e fono. Kau kātoa mai mo e fono ki loto. Fono ʻo ʻAlofi, kau kātoa mai ki loto. Tō atu. Mai mo hono kava, teletele. Kau tangata ʻoku teuteu kinautolu ke fakatuʻuta ʻetau ngāue, mou maau. Naʻa tau teuteu lahi he uike ni. ʻOtako. ʻAi ke tau laka ʻi ʻAokalani. ʻOtako. ʻAi ke tau laka ʻi ʻAokalani. Ko ʻemau fai ko ē kava ʻi ʻAokalani, ʻosi pē, ko e pē hono kiʻi meʻa, kiʻi manumi. ʻAi ʻOtako. Ke tau tā ʻAokalani. Tau maau. Meʻa mai taʻahine kātoanga, mou fakaafeʻi kimoutolu, mou meʻa ki ʻolunga, tau talitali taʻahine kātoanga ʻaho ni. Pasipasi. Tuku mai fasi, DJ. Kavatoho. Fakafetaʻi e Tonga Pakatoho. Fakafetaʻi e Tonga Pakatoho. Fakafetaʻi e Feifono. Fakafetaʻi e Feifono. Fakafetaʻi ngāue. Talēkita, fakakakato e fāmili ʻo ʻIlokava ke tau hoko atu. Ua ko eni ko e ʻomai ʻa e fonua. Fakafofonga e kava. Ki he tapu ia ʻa e Tonga. Ki he laulau naʻe fai. ʻIa, fakaʻilonga ia ko e fonua ia ʻo e Tonga. Neongo mau kakau mai ʻo mau takamoli, ka ʻoku mau vaʻe pē ʻa e fonua ke mahino ʻoku kei Tonga pē ʻa Tonga. Fai pē pē ʻo tuputupuʻa. Mai ko hono fono, kato ia ʻo e fakahoko fatongia ʻo e fonua. Fai ai ʻa e fiefia fefine ʻo e ʻaho. ʻO e fineʻi fonua. ʻIa, ʻuhinga ia ko e meʻa ʻena houʻeiki kae ʻumaʻā e fatongia fakataimelo kae ʻumaʻā Tonga ʻEu Mohu. ʻIa mo e Tonga Alofi. ʻIa mo e Touʻa pea mo hono kava. ʻOku kei Tonga pē ʻa Tonga, fai pē ʻo tuputupuʻa. Kau mai he ouau ʻo e kava, ʻo e kava ʻo e fakafetaʻi. ʻI he kātoanga māhanga ʻo e ʻaho ni. Tauange ke hiki ai e langilangi ʻo e ʻAfiona. ʻIa ke mau kau fakataha ai mo e kaunanga. ʻO tuʻunga e kava ʻo e ʻaho ni. ʻInisipina kau mai pea kaukau ʻemau fiefia mo ʻemau kātoanga. Kole kātoa ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau mai. Ko e ngāue ke fakatū. Fakafetaʻi e Tonga Kavatoho. Fakafetaʻi e Tonga Kavatoho. Fakafetaʻi e Tonga Kavatoho. Fakafetaʻi e Tonga Kavatoho. Fakafetaʻi e Feifono. Fakafetaʻi e Feifono. Tāpuaki mai. Ngāue ke lau. Toho! Fakafetaʻi e Pungapunga Toho. Fakafetaʻi e Pungapunga Toho. Toho! Fakafetaʻi e Tonga Kavatoho. Fakafetaʻi e Tonga Kavatoho. Muʻaki ngāue. Tonga Kavatoho ʻe taha. Fakafetaʻi e Tonga Kavatoho. Fakafetaʻi e Tonga Kavatoho. Pungapunga Toho ʻe taha. Fakafetaʻi e Pungapunga Toho. Fakafetaʻi e Pungapunga Toho. Fakafetaʻi ngāue. Tauhi maha kava. ʻI fai e fatongia. Fakafetaʻi e Tonga Kava. Tafoki mai. Tauhi kava ke tuki. Pea kumi haʻamou tokonaki. Kava ē, Ngāʻi Tuki! Tuku mālie pē kae palu. Tafoki ki moʻua. Pea ʻuhia mo vai. Vai. Vai taha. Taʻofi mai. Pea fakatatau. Pea ʻai ʻa e fau. Fau ē kei Pulonga. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga ni. Tapu mo e ʻOlovaha, ʻIunisi, Talave mo e Loto, ki Velata Fīnau. Tapu atu Fataimelo mo Tonga Lea Mumu. Tapu atu ki he Vahaʻi Taha, Faifekau mo Haʻa Lotu. Tapu atu ki he ʻAlofini, ka mo e ʻAlofina. Pea tapu mo e Touʻaʻeiki. Kau hūfanga he talamalu, kakato e fonua mo e lotu. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho lahi kiate au. He ko e ʻaho e maʻalali. Ko e ʻaho e tuē. Ko e ʻaho e mavava. ʻI hoʻo aʻusia moʻui ʻa e maka maile hoʻo taʻu 21, pea mo e ikuna kāfakafa hoʻo feinga ako fakaʻatamai he malaʻe ʻo e ako. ʻIunisi, Talave mo e Loto ki Velata Fīnau. ʻI he ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua Māfimafi, pea tau fakafetaʻi ai, mo fakafetaʻi, mo fakafetaʻi heʻene ʻofa. Fekau koula e fekau ʻe 10, ko e fakaʻapaʻapa ki he tamai mo e faʻē. Ko e ʻuluaki fekau ia ʻoku ʻi ai hono tāpuaki, ʻe tolona ho ʻaho he funga e fonua. Ko e ʻapasia kia Sihova, ko e kamataʻanga ia e poto mo e ʻilo. Pea ko e uho e ʻapasia, ko e talangofua kakato, pea mo e fanongo ki he akonaki ʻa hoʻo tamai pea mo hoʻo faʻē. Pea ʻoku tau fiefia kotoa ai he houa ko eni. ʻA ʻetau mātā ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e ʻapasia ʻOtua kuo ke feia. Pea tau fiefia kotoa pē ai. Tauange ki he ʻOtua Māfimafi ke hokohoko atu ai pē ʻa e tāpuaki pea mo e fakamonūʻia koe, ʻi he kahaʻu. Leveleva e malanga, ʻofa atu. Tulou. Tulou. Tulou mo e fau mo Fungaʻulu. Mālō. Fai fai siʻa ke fiefia. Mālō. Ko e ʻaho ʻe vale ia tama. He ko e tama tuʻu he fale. ʻIo. He kiliki. Ka fakataha pē muʻa. He ko lau ʻa e ua ko e taha. Moʻoni. ʻIkai ke ʻilo pe te u fakamatala mei fē. Fakameʻa mavesiki mai. Pea ʻe tuku ki fē ʻa e fiefia ʻo e ʻaho. Moʻoni. ʻIkai ke lava e soakai ia ke fatu ke maau. Pe maha. ʻA e fiefia ʻo e ʻaho ni. Ke fakafofonga atu ʻa e finemotuʻa taʻeʻiloa. Pe te u fakamatala mei Fungasia ʻo aʻu ki loto Neiafu, ki he lolo ʻa Halaevalu. ʻIo. Ka mo fakatapu ki he lea ʻa e tohi. He ʻikai ke feʻunga ia ke fai ʻaki ʻeku fiefia he ʻaho ni. ʻIunisi, tālavelo e loto ki Pelata. Naʻa ku faka ko e manava mo e ʻuna loto ki he ʻaho pehē. ʻIo. Ko e taimi lava ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu. Fāmili ko ē. Ke talaange ʻemau fiefia he tauhi kuo fai ʻe Sihova. Moʻoni. Hangē ko e koloa kuo tuku he talēkita maʻa e ʻofefine ko ē. Te ta ʻalu ʻo lolofonua ke ʻau. Ke fakatatau ʻa e koloa mo e poto mo e tokonaki ʻe Sihova he ʻofefine ko ē. ʻIo. He ʻikai ke feʻunga. He ʻikai ke feʻunga. Makuli ma me moli hili ki he ʻaho ni. Ke fakahā ia e fiefia. He liu lalo kuo fai e laʻā hono tolu. Aʻusia ai he ʻofefine ko eni langilangi e ʻaho ni. ʻIo. Ka ʻi ai ha koloa ia, ka ʻi ai ha koloa ia feʻunga. Ko e fuʻu mataʻikoloa mei he lotu. Moʻoni. Pea hoko e ʻiuniti ko eni ki he ngaahi ʻiuniti kuo kimuʻa atu. Pea ʻikai. Ko e taimi ʻe loto e ʻiuniti naʻa nofo taki ki ai. ʻIo. E pōlepole naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ʻi hono foha ʻi he lotu ko Tīmote. Koeʻuhi ko ʻene kui ko Loisi mo ʻene faʻē ko ʻIunisi. He ko e ʻuhinga e lea ʻIunisi ko e ikuna. Pea ʻoku ʻikai ko e ikuna pē, Fataimelo. Ko e ikuna kāfakafa. Koeʻuhi ko e tui taʻeloi naʻe noaʻi ʻaki ʻe Loisi mo ʻIunisi ʻa e ʻofefine. Pea ko ʻeku fakaʻamu pē ia ke hoko e ʻIunisi ko ē ke taʻeloi ʻene tui. Ke taʻeloi ʻene falala kia Sihova. 21 taʻu ē siʻoku tauhi. ʻIkai ke u lava ʻe au ha meʻa, Fatai. Mālō mo Sihova. ʻOmi au ki he ʻaho ni. ʻI heʻene ʻa e langilangi. ʻI heʻene ʻa e fiefia. ʻE fai he fāmili tuʻa ko Taiva ko eni. Ko e langilangi ia ki he ʻofefine ko eni. Tauange mo Sihova ke ne fakamoʻua. Tauange mo Sihova ke ne fakamonūʻia. Ke tāpuaki mai koe ʻe Sihova mo ne tauhi. ʻOua ʻe Sihova hono fofonga mo ʻene ʻaloʻofa. Ke hoko atu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Leva e malanga taumata. Taimi eni e kau fono. Kole, meʻa mai e taha. ʻAi fakakakato, kau kato. Pasipasi mai. Ngāue e fahu. Ui ko e efiafi, tau pē ia heni. Kae hoko atu e fatongia. Kava mo puaka, ko e ngāue ʻa e fahu ʻo e ʻIunisi. Tau pē he efiafi. Ka tau hoko atu. Haʻu a tangata. Ngaahi mahaku fonu, pe tufaki. Mommy, Mommy, that pig just moved. ʻOku taʻe fai fonu. Tufaki. Tapu mai. Ngaahi fono ʻa e ʻalofi. Mālō. Taimi eni ʻo e kai fono. ʻOle atu ki he matanga. Mou meʻa mai ʻo tā hoʻo fono, kae tau ki tuʻa, kae fakakakato ʻa e kava ʻo e ʻaho ni. Mālō. Mou meʻa mai kae fai ʻo tā fono ko eni. Meʻa mai. ʻOle ki hoʻo faifekau, Melania, ke meʻa mai kau tā ko eni. Fono ko eni, ko e fono ko eni ʻe tau tuʻu. This is my, that's my, Ke pē fono ʻa Mahu. That's my. Molemole pē. ʻAe, Kapani! Tolonga e fakatau! Kava ko heka. Oh, me and my unity. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua. Tapu ki he Takafalu ʻo Langi na. Kau tulou atu mo e kelekele tapu ʻo lotu. Ka tau kau he tue mo malali. Ko kātoa e tupe he fala. Haka e langi tavai. ʻA e ongo pou tuliki ʻo e fāmili ʻa ko eni. Pea ʻalu mai e Tonga mo Tokelau. Fonua, siasi, fāmili. He malali ʻaho ko eni. ʻIlisi, ko e fuakava he lotu. Naʻe tāpuakiʻi ʻaki koe ʻe he talēkita. Ko ena hoʻo fuakava he fonua. ʻA hoʻo tauhi vaha. ʻA hoʻo loto tō. ʻI sana ngalo ʻa hoʻo fakaʻapaʻapa. ʻOku ke ikuna ai ʻa e tauhi kāfakafa ʻa e ʻOtua. Taʻu lōloa ko eni, 21, mei he hopo ki he tō ʻa e laʻā ʻi he hoponga. Ko e ʻaho ni, ko ʻetau malali ʻaho ni, ʻi he fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mālō e ako. Ko e lea ʻa e tangata ko ē, ʻoi, ʻa e poto fuofua mai mei ʻolunga. Kakapa ki ai, ke haifineʻaki ʻa ho nāunau ia, kuo fakakoloa koe ʻe he ʻOtua. ʻE taha ngaahi huelo, ʻa e huelo koula ʻo hoto Mafutau ʻOtua. Ko ena ho kava, mo e fonua, maʻu pē fakafetaʻi. Leva e malanga ʻo tau atu. Fakamālō atu mau kava. Fakamālō atu ʻIokava. Fakamālō atu ʻIlisi. Lava lelei ho kava. Ko mau ʻosiʻosinga mālie. Naʻa mo Tonga lea mumu. ʻAlofina, mo ʻAlofina. ʻO poto atu ʻAlofi. ʻA ngaahi kava pea mo Touʻa. Fai. Fakalāngilangi ʻaho. Hiki Touʻa. Pea, kimuʻa ke fakahoko atu ko e taimi ni, te tau hoko leva ki he fakanofonofo ʻo e tēpile muʻa. Pea ko ʻene ʻosi pē ia, pea te tau hoko leva ki he ouau ʻo e foaki e kī. Pea ko ʻene ʻosi pē ia, pea fai leva ʻa e tāpuaki e meʻatokoni, pea hokohoko atu ai pē ʻetau polokalama. Ka ko e kole pē ki he DJ, ke ne tātā mai pē ʻa e ngaahi fasi. Kapau ʻoku ke kei tuʻa, kole atu ke meʻa mai ʻo meʻa mai ki he tēpile. Pea kole atu pē muʻa kia ʻInisi ke fakakakato e fatongia ko eni ki he tēpile muʻa. Mālō. Ko e fakanofonofo ki he tēpile muʻa ʻoku pehē ni. Kole pē muʻa ki he tangataʻeiki faifekau talēkita, kia Siosifa Kole, ke meʻa mai ki muʻa. Kole ki he ongo mekana ʻa Paula, pea pehē foki ki he mekana ʻa Sune, pea kole atu ki he kau fānau, ke mou meʻa mai ʻo taki atu e ongo mekana ʻi muʻa, ʻi he tēpile muʻa. For our not speaking Tongans, this is the setup of the front table. And it's the aunties of Paula and also the aunties of Sune who will make their way to the front table. Once we complete this part of the program, then we will go into the cake ceremony. Once the cake ceremony is completed, we will go on to the blessing of the food, and then after that, we will continue our program. So turn to the person next to you and say, "Hey, it's a lovely day." Just like to just to mention, Lucy has one of her tutors here from the university, one of the teachers. If you're here, if you can make your way to the front table, we would like you to be at the front table with Lucy. Sia, if you're in the building, can you please make your way to the front table? Kole ki he faifekau Tēvita Langi, ke meʻa mai ki muʻa ni, ki he tēpile muʻa. Faifekau Tēvita Langi. Fai pē ʻetau kiʻi talitali pē ʻo pē maʻu mai pē. Ko e kau fakaafe ko ē naʻe fakaafe ki ai, ʻoku nau siʻi lava mai. ʻO hangē ko e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi fiemaʻu ʻa e puleʻanga, ʻetau tauhi nei ki ai, fekauʻaki mo e COVID-19, ʻoku ʻikai ke nau lava mai. But in saying that, our next part of the program, straight after this, will be the cake ceremony, and then the blessing of the food. And at the same time, just turn to the person next to you and say, "Man, it's been a great celebration." And just say to the person next to beautiful today. Beautiful today. And then just fist bump, say high five. You know, put a high five to the person next to you, high five. High five. And just shout out to all the people that were waiting for. Just say, "Come on." Eunice is waiting. Okay, but other than that, just a friendly reminder, we will get to the food, but we will have to do all of this stuff first before we get there. Thank you. Kole atu ki he faifekau muli mone, ke meʻa mai ki muʻa ni, ke pike muʻa. Faifekau muli mone. ʻO, Fimone. Fimone. Mālō, mālō, faifekau Fimone. Mou tala atu ki he faifekau Tēvita Lani, ko e muʻa ke meʻa mai ki muʻa ni. Maʻu mai pē ʻetau tēpile muʻa, ko ʻetau kamata ia ʻo hoko atu ki he ouau ʻe kehekehe, ʻe fai leva ʻa e lotu, tāpuaki e meʻatokoni, ʻe ke tau aʻu leva ki he meʻatokoni, ʻa ia ʻoku teuteu ia ʻe he kau keta, ko e keta. Ko e fai mālie ko eni, fakamālō ki he matāpule, Fakaimelo, ʻi he fakahoko ʻetau polokalama ouau ʻo e kava. And to all our non-speaking Tongans, we'd like to thank you to Fakaimelo, the matāpule, who led the kava ceremony today and taking us through our traditional Tongan custom of acknowledging all those that have been successful in the area of academics and also in the area that they are involved in. So, special occasion to Eunice, performing the kava ceremony, and everything that was presented today was to acknowledge her hard work, especially achieving her degree in the area that she was in. So, tau tatali pē ki he kakato mai ʻetau kau fakanofonofo ko ē mei he muʻa, ʻe mamaʻo pē, ʻe kole atu kia Eunice ke meʻa mai. Is all good? Okay, kole atu ki he taʻahine birthday, bye bye DJ, ʻo Fuifasi, ʻe meʻa atu e taʻahine birthday ʻi muʻa. Ladies and gentlemen, please put your hands together and make some noise for the birthday girl, Eunice Fihau. Kole pē muʻa ki he kau setuata, mo e kau taki lotu, Selosi Pole, meʻa mai ko e ke pile ʻo teuteu he fāmili, ke pile ko eni he fakalāngilangi ke mou meʻa mai ki ai. To all our distinguished guests, please, the family has prepared a table for you guys over there on the right-hand side of the stage, and that's for all of you guys, our distinguished guests, our stewards of the Tonga Methodist Church, and also Ulysses tutors from the local university. Ko e ngaahi fānau, kau tauhi fānau, ko e ngaahi leo mo fānau, ke nau ʻi heni pē, ko e ke mou meʻa mai ʻi he ngaahi tēpile. Ke tau hoko atu leva ki he ouau ʻo e keke, kole eni, ʻoange e faingamālie ki he ngaahi faʻē, ke fakakakato e polokalama ko ia. Mālō. ʻA ia ko e lea kia Eunisi ke meʻa mai ki he keke. So this is the time that we've been waiting for, and that is a cake ceremony, and this will be an opportunity for Eunice to blow out her cake, and we all put our singing vocals to sing the happy birthday song. Okay, and ko e taimi eni ʻe fai ai ʻa e ouau ʻo e keke, ʻe tuʻu ʻe he taʻahine birthday ʻene keke, ʻe ko e taimi eni ʻoku fiemaʻu ai ke tau hivaʻi ʻa e happy birthday. Hivaʻi fakapālangi, ko e hivaʻi fakatonga, ko e ʻa e kau tēnoa ʻa māmani, mo e kau solo ʻa hēvani, ʻo mou taimi, kau laulalo, mou tauhi mai laulalo, pea kau ʻoloto, mou ʻoloto pē. Okay, so, kole atu, this is our time to light the candle, and then Eunice will make a wish, and she'll blow her cake, and then we will all sing our happy birthday cake, happy birthday song, and a happy long life song for Eunice, and do it in English and Tongan. So everybody that sang in the choir, this is your time to shine. And once again, this is the time to celebrate this beautiful occasion of Eunice reaching her 21st birthday and also a celebration of her graduation and her degree. So get your vocals, all the kids, and everybody that's got a phone, this is your time to go live because this is a memory, share it with everybody that cannot make here. So this is our time to celebrate Eunice's 21st. When you're ready, Eunice. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Everybody sing. Happy birthday, dear Eunice. Happy birthday to you. Happy long life. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Eunice. Happy long life to you. Hip, hip. Hip, hip. Tali mai, hip, hip, ke toe leʻo lahi. Hip, hip. Hip, hip. Tali leʻo mai e Tanitini. Hip, hip. Hip, hip. Tali leʻo mai e Tonga. Hip, hip. Hip, hip. Tali leʻo mai e ʻAokalani. Hip, hip. Hip, hip. Amen. Ko e taimi ni, ʻe fai leva ʻa e foaki ʻa e kiʻi, pea ʻe tuku ange leva kole atu ki he mātuʻa, ko Paula pea mo Sune, ʻe fakakakato e fatongia. Mālō. Manono. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Yes, tau ia. ʻE fakakoloa lahi ʻene moʻui. Fakaʻinasi ʻaki ʻoma manava. Tau ʻo siʻisiʻi. Tau ke koe ʻo aʻu ki he 20 taʻu ʻe lika, mo mai ʻo. Kai ʻo ama tau ke fai, ka ko ʻi. Ko e kiʻi ko eni ʻoku ʻai ke foaki maʻau. Ko e kiʻi ia ke haʻu. Kava ke na papa. ʻE lave ke ko e kiʻi tahi fakanangata. ʻE matau hui. Ke kava ke na papa. Ke hoko atu ʻo longa. Pai ma ʻofa lahi atu. Tau ke ʻEiki ke ono pea le nani atu. Miss, ko eni e kī ke mo fononga mo ia. Nofo atu ʻo ʻofa. ʻOfa ke mo takaua mo ia. Ke aʻu ki he mataʻanga ʻo. ʻOfa ia. Ko e fakafetaʻi pē ki hotau ʻOtua Mafimafi. Koeʻuhi ko ʻene tauhi mo ʻene ngaohi maʻaku, mo ʻene tauhi mo ʻene ngaohi mai maʻaku mo ʻeku moʻui, ke u aʻu mai ki he fuʻu taʻu lahi ko eni. Mom, Dad, mālō lahi atu eni hoʻomo tauhi mo fai mai maʻaku ʻo aʻusia e fuʻu taʻu ko eni. Mālō lahi hoʻomo ngāue ʻoku mo fai mai maʻaku mo e fanga tehina. Ka te fakafoki atu pē ki mo e fakaʻamu. Te mo hanga pē tauhi au ke vaivai. Ko e moʻoni ʻoku teʻeki ke u ready au ia. Te mavahe mai au. Te fakafoki atu pē ki ko eni. Mālō hoʻomo ʻofa mai ʻiate au. Mālō. Fakalahi atu kimoutolu kotoa. ʻAho ni, mou lava mai, fakalahi ngani. ʻI ʻofefine masino ko ē. Tau ke ʻi ne kau. ʻIa moutolu kotoa. Ko tau lava mālalo ka mou meʻa mai. Tau kau fakataha he ʻaho ni. Lea malanga tatau. Polokalama pē, ʻoku angamaheni ai e fāmili, pea fakaʻilonga e ʻaho ni, Denise, if you can just wait there. Pea kole atu muʻa ki he tangataʻeiki kia Paula, ke meʻa mai pē ki muʻa ni, ke ʻosi ʻetau kiʻi polokalama ko eni. ʻA e kole atu pē, hangē ko e meʻa ko ē ʻa Denise, ke kole pē kia Paula, ke hoko atu hono tauhi, he ʻoku ou tui ko e ʻaho eni te tau fakaʻilonga ai e ʻaho tauʻataha, pea pehē foki ki he ako. And I know, Eunice, you said that you want Paula and Mom to continue to look after you. And I know that you will probably, after this, you will dance your celebrations off. But what I want you to do is have your first dance as a 21st gift, your first dance with your father before you start doing your tauʻolunga. So this time here, we just want to give the opportunity to Eunice and his father, Paula. This is your first dance, and it's a time for you guys to celebrate their first dance. And ʻoku ou tui ko e fakaʻilonga eni e tauhi vā naʻe fai mo e ʻEiki, pea mo e talangofua naʻe fakahoko ʻe Eunice ki heʻene ongo mātuʻa, pea mo e kiʻi pulotu e ʻaho ni. ʻOku sio mai fakakui ki he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e ʻaho ia ko eni ʻe fakakakato e ʻaho ni. Pea ʻalu. Ka ko e meʻa pē ʻoku tau nofo mai ai ko e foʻi fakakaukau ʻo e ʻaho ni. Ko ia Eunice, ko hoʻo first dance eni mo ho tangataʻeiki, pea te tau fakatuʻamelie ai ha fuʻu ʻaho. Te tau sio ki haʻamoutolu first dance ʻi ha ʻaho kātoa ma seri. Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never, never end. How I'd love, love to dance with my father again. When I and my mother disagree. Fakafetaʻi ki he ʻOtua mo ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē, taimi ni, ko e ki he ouau ʻe keke, ko e atu ki he faʻē ʻa Eunice, ke fakakakato e polokalama ko eni. Mālō. Tulou, tulou, tulou. Tapu ki he Vunivalu ʻo loto tatau. Tapu atu ki he fanga makapuna ʻo e houʻeiki, pea mo haʻa matāpule. Tapu atu ki he talēkita mo haʻa faifekau. ʻOatu ʻeku fakatapu mavahe ki he houʻeiki ʻo e kātoanga ni ʻi he houa ko eni. Fakatapu atu ki he sola pea mo e vūlangi ʻoku tau lōnuku ʻi hono pangai ʻi he houa ko eni. Kae ʻatā muʻa ʻo kita ko e faʻē masiva ʻo taʻeʻiloa ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo siʻi ngaahi faʻē kiate koe, ʻIunisi Talave Moloto Kivelata Fīnau. Ko hoku hingoa ko ʻOlivia Kupu Lihau, pea ko e taha au ʻa e ngaahi faʻē ʻa ʻIunisi. Ko e fanga faʻē ʻa ʻIunisi ʻoku toko ono. Pea ko e toko tolu ʻoku mau ʻi heni. ʻA ia ko e faʻē ʻa ʻIunisi ko Sune, pea mo e tehina ʻe taha ko Taiana Faingaʻa, pea mo au ʻoku ou fakakakato ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai pea mo e tehina ʻe tolu ʻoku nau mamata mai ʻi he laivi ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku tala mai honau ʻofa kiate koe ʻIunisi ʻi he ope ki he ʻaho mahuʻinga ni. Pea neongo kuo mole ʻa e ongo mātuʻa ko eni, ʻoku toe pē ʻa e fānau. Kae fakafetaʻi, pea fakafetaʻi. ʻOku mau kau pē mo e ʻOtua he ʻaho ko eni ke fakakakato homau fatongia. Ko e tumuʻaki ʻo e keke ʻo ʻIunisi Talave Moloto Kivelata Fīnau. ʻOku hiki ia pea mo hono houʻeiki, neongo ʻoku ʻikai ke ne siʻi lava mai, ka ʻoku ne meʻa mai pē ʻi he ope ke fai atu ʻemau fakahikihiki tama. Neongo ʻemau masiva, he ko e faʻē masiva pē kimautolu. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e fihu 44. Pea mo hono kātoa. Kae foaki fakalāngilangi maʻa e mehikitanga ʻo Paula ko Lotomoʻua Nai. Ko e toenga ʻene kiʻi veve, hono tuʻuʻanga, ko hono tautuʻanga, ko e fānau ʻo Kumi, ʻaofiʻaki ʻa e Toka 20, fakamolū ʻaki ʻa e Fā Tuvalu, pea mo hono vala ki he kava, ko e fihu 44 mo Toka 20, mo e tuʻuʻanga ʻo e keke. Fiefia pē ʻa ʻIunisi Talave pea mo Loto Kivelata Fīnau ke fakakakato ʻa hono fatongia ko ia, ke fakafolau atu ia ʻi he vahanoa ki hono houʻeiki ʻoku ʻi loto ʻAmelika Lahi, ʻoku ne mamata mai he laivi, ko Malia Soita Soakai. Kole atu ke DJ taaʻi mai ha fasi. ʻa Fīnau. ʻOku foaki ia ki he talaikita ʻo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila, ʻa ia naʻa ne lotuʻi ʻa e ʻaho ʻiunisi ʻi he ʻaho ko eni, ko Siosifa Pole, ke ʻoatu ʻaki ʻa ʻemau fakamālō mo e loto houngaʻia moʻoni ʻi he tuku ho taimi ke lava mai ʻo tau kau fakataha ʻi he kiʻi kātoanga ko eni. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e Kie Tonga 2 kumi, ʻaofi ʻaki ʻa e 4 Tuvalu, fungani ʻaki ʻa e 444, hono kato teu, pea mo hono kafu papala. ʻOku ʻi ai pē pea mo e kiʻi kukukuku. ʻA e siʻi tātānaki pē ʻe ʻIunisi ke toki kumi ʻaki hau kiʻi kapa inu ke ke foki atu mo ia ki ʻAokalani. Kole atu ki he DJ, taʻe fasi. Ko e keke hono tolu, ʻoku fiefia ʻa ʻIunisi he foaki ia maʻa e setuata tauhi fakalaumālie ʻa ʻIunisi, Kaufusi Pole. Siʻi ke mau fakamālōʻia ʻa e ngaahi akonaki, ʻa e ngaahi tanumaki fakalaumālie ʻoku ke fai maʻa e kaunanga ko eni. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e fātua malele ʻe 415, ʻaofi ʻaki ʻa e toka 20, pea mo hono kato ʻalu, pea mo hono kafu papālangi. Tā mai ha fasi. Ko e keke hono fā, ʻoku foaki ia maʻa e faiako ʻa ʻIunisi, ko Sia Mataʻafa. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e kiʻi pulupulu papālangi. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa e faiako ko eni, ʻa e fakakakato pē ʻa e fatongia ke aʻu lelei. Mālō. Ko e keke hono nima, ʻoku foaki ia ki he malaʻe faifekau Haʻamoa ʻIte Tuʻimala. Hiki ʻaki ia ʻa e tapa, pe ko e toka 10. Tala fasi. Kole fakamolemole atu. Telia ha toʻo fatongia ʻoku ʻikai tuha pea mo taau mo hoʻomou vakai. Fakamolemoleʻi ange. Ko e toe pē ʻa fānau. Kae tuku ke mau hula atu pē he taʻataʻa naʻe tafe pē mei he fua kolosi. Ko e keke fakaʻosi, ko e keke ia maʻau pea mo au. ʻIlisi Talave, mo Loto Tupelata, Punau. ʻIlisi Talave mo Loto Kipelata Fīnau. Ko e ngataʻanga ʻa e fai fatongia siʻo fanga faʻē masiva pea mo taʻeʻiloa. Fakaʻamu homau loto, ka ʻoku kakapa homau ivi. Ko ena siʻomau ʻosiʻosingamālie pea mo ʻemau fakaʻamu ʻoku ke maʻu ha ʻaho fiefia ʻi he ʻaho ko eni. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō. Mālō, mālō ʻa e fanga faʻē, e fanga kakato e ouau e keke. Tau ʻai muʻa pasipasi maʻa e fanga faʻē, ʻa e misi, fanga kakato e lelei ʻa e polokalama ko ia. Ke tau hoko atu leva, ko ia pē muʻa ki he talēkita, ke ne fakahoko muʻa ʻa e lotu tāpuaki ʻetau meʻatokoni. Mālō. Molemole atu pē MC, tuku muʻa ke fai ʻo ongo tokoua ko eni ha taha ʻia naua e lotu tāpuaki ʻetau meʻatokoni. Molemole atu mai ki he tangata. Mālō. Fakamolemole atu ai ʻe Paula, mo e fāmili, ʻa e hapai mai ʻo koe. ʻIo. ʻO te kai loa ʻo te. ʻE Talēkita, mo tō ʻinasi ai, ʻo mahuʻinga lelei, ʻo ʻi ai, ʻo ni ʻo tō pē, ke fakakakato atu ʻemau fiefia he ʻaho ni. Mau lotu ʻi he ʻaloʻofa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō atu ki he faifekau he fakakakato ʻetau lotu. Pea ko e taimi ni kuo ʻatā ʻa e tēpile ʻilo ka te tau ngāueʻaki pē ki he founga ko eni. Thank you to our Reverend Minister for blessing our food. And it's time to share our meal. But we're gonna use this opportunity to go table by table. Ko e founga ʻe fakapāfei pē, ʻoku feinga pē ke sio ki he lead, ki he head chef, ke ne fakaʻilongaʻi mai ʻa e founga ko e buffet table, ka ko eni ʻoku fakaʻilonga mai pē ʻi he fax. Pea te mou kole atu pē ke mou tuku atu pē homou peleti, homou peleti ē, ʻoku ʻosi maau pē homou tēpile. Pea te mou vakai leva ki he tēpile, kamata ʻi he tafaʻaki ki kō. Pea te mou kamata he tafaʻaki ki kō laine, kae mou lue mai pē, take your time. So you will start on that end, and you will take your time and get your food and enjoy the meal. Make your way up to the top. The dessert table is not ready yet. It'll be open once it's time for dessert. So I'm just hearing the head chef, they're just preparing to open the food and that and prepare for all of you. Kole atu pē kau tauhi fānau ke maʻu mai pē homou fānau, pea mou toki ō mai mo homou fānau, ʻe homou meʻatokoni. Pea te tau kamata pē he tēpile ko ē fakalāngilangi, ʻoku ʻi ai e Setuata Anitini, pea pehē foki ki he tēpile ko eni, ko e tēpile ko eni ʻe ua ko eni he tafaʻaki. Pila, pea pehē foki ki he tēpile fika ʻuluaki. And I guess this is the time for our meal, and we're just gonna play a song. I hear Paula and Sune had a song that they used to play to each other when they were, like, you know, encouraged. Paula to Sune, to Sune to Paula, to the Paula and Sune to Kelisi. Taimi ko ē ke fiekaia ai mo e meʻa, taitaimiʻi pē. Pea ke manatuʻi pē, You're Alive by Celine Dion. Ko e taimi ni kole atu ki he DJ ke taaʻi mai ʻa e foʻi fasi ko ē ʻa Celine Dion, I'm Alive. Pea kole atu leva ki he tēpile ko ē fakalāngilangi, pea pehē foki ongo tēpile ko eni muʻa, ke mou meʻa mai ʻo maʻu homou meʻatokoni. Turn to the person next to you and say, "Celine Dion, I'm Alive." DJ. Oh, tā pē fie roast. Pea ke fai huli ʻo ke ʻalu ki fē. Love you, bro. I'm alive. Ke pile ko eni. mo e tefine ʻe ua mei he tafaʻaki ko ē, ko e taimi ē. Siʻi sekitai mai pē ngaahi fasi. Fakatouʻosi atu pē ʻa e holoki ʻo e fāmili. Maʻu pē ʻo meʻa tokoni, pea mou meʻa mai ki he ngaahi tēpile, pea ʻe fakahoko atu leva ʻa e lea ʻa e faʻahi ʻe tamai, pea mo ʻenau tauʻolunga, pea lea leva ʻa e faʻahi ʻe faʻē, pea mo ʻenau tauʻolunga, pea ko ʻene ʻosi pē ia, pea hoko atu pē ki he ngaahi tauʻolunga, tauʻolunga ʻa ʻIlisi, pea hokohoko atu ai pē. Kapau ko e fakamanatu atu pē kapau ʻoku ʻi ai haʻo kiʻi ʻaitemi, haʻo foʻi action song, mo haʻo foʻi solo, ʻo haʻi mai ʻaki mo ha tekiteki ka afe, ʻo tā pē, ʻo meʻa mai, ʻo tala mai hoʻomou fasi, kae tala atu kae tā atu hoʻomou fasi, ē? Ko e kole atu pē, maʻu pē, pea mou meʻa mai kae tā atu hoʻomou fasi. Ka taimi ni, ko e pē DJ, taaʻi mai ha foʻi ʻElevisi. ʻIkai ha foʻi ʻElevisi, ko e foʻi Smokey Jones, ko e kau tama ko e. Taaʻi mai e fasi ko e kau, ko e Mystery Girl. Turn to the person next to you if you're in line to say, "Hey, man, that's a good plate." Or turn to the person next to you and say, "It's only meant to be one plate." But that's all good. Plenty of food, plenty of fish and seafood here for everybody. So, gonna make it fun now. All the kids that's in the house, please make your way and pick up your plate and make your way up to the table. And it's a buffet, there's plenty of food. ʻOku ke ʻilo e foʻi fasi ko ia, ke ʻilo pē e foʻi fasi ko ia. Ko e lea ʻoku ke ʻilo pē koe. Ko hono haka, ʻoku ke ʻilo pē koe. If you know the song, enjoy the song, and if it brings back memories, nothing wrong with having a dance to it. By the rivers of Babylon, there we sat down. There we wept. Here we go, here we go, here we go. When we remembered Zion. DJ Foʻou. DJ Foʻou in the house. Come on down, mo e ngaahi lady here from Takitini. ʻI ʻAokalani. Ko e fetuʻutaki mai. DJ Foʻou. Here we go, here we go. Ko e manatu atu pē, kapau ʻe ʻi ai ha ngaahi polokalama ʻoku fie ke fakahoko, fie maʻu ha DJ. Ko e DJ Foʻou eni ʻoku maʻu mei heni. Pea ko hono totongi ʻoku faʻiteliha pē kimautolu, ko e tekiteki pē ke 501 ke pē. Ka ko hono fakatatau, ko e mau DJ Foʻou eni, ʻoua. Lava pē ke live ia ʻi Takitini, live ia ʻi ʻAokalani, Whangarei, Invercargill, DJ Foʻou. Fie maʻu ngaahi DJ, ʻi hoʻo DJ, ʻo fetuʻutaki mai. DJ Foʻou, tuku mai ha kiʻi seti taimi ni. Just a reminder to all the children here, please make your way over to your parents so they can get you stuff to play. Make your way to the buffet table. We've got plenty of food here for everybody. Your nieces, uncles and aunties have prepared a beautiful menu for today, and they've gone above and beyond for everybody here. So there's plenty of food for everybody, so please get your food. Pea ko e maʻu mai pē, pea ʻe kamata leva ʻa e mai, mālō. Okay, slow down with them, ko e fasi ko eni. Upa Fanoa, UB40. Just gonna slow it down with a little UB40. Mālō, mālō. Mālō DJ. Fakamālō ki he kāinga Tonga kotoa pē, pea pehē ki he fāmili. Mo e kiʻi tauhi mai ko e maʻu pē hoʻomou meʻatokoni. Pea mou meʻa mai ki homou tēpile. Pea ʻe hoko atu pē ʻetau polokalama. So thank you to everybody that's joining us today. And we're just going through our dinner and our meal today. And once you get your dinner there, please make your way to the table. Enjoy your meal with the rest of your team. then we will have a speech from the father's side, and then a speech from the mother's side. Once that's completed, then we will have, it's open to the items. And you can please make your way over if you've got items, let us know. Ko e fasi ke ʻoatu naʻa ko ia ke koutou kotoa pē ʻi he houa ʻilo. If you are enjoying the meal right now, don't have to show it, just enjoy it. Thank you, thank you. Just want to say thank you to everybody that's joined us today for today's celebration of Eunice's 21st birthday and also her graduation. Right now we're just having our time for our meal. We will play some music, and once we're all done, we will still remain here, and we'll go on to our next part of our items, is Eunice's tauʻolunga. And then we'll have speeches from Eunice's father's side, and then speeches from Eunice's mother's side. And then hoko atu ki he ngaahi tauʻolunga mo e items, kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi items ʻoku ke fakahoko, ʻoku ou kole atu pē ke mou meʻa mai ki he DJ, ke fakapapauʻi hoʻomou fasi, pea pehē foki pe ko e tauʻolunga, pe ko e action song, pe ko e lau maau, kole atu ke mou meʻa mai ke teuteu atu. ʻI he ʻosi pē ia, pea hokohoko atu pē ʻa e TV, pea ʻe fakaʻosi leva ʻe Eunice ʻene lea fakamālō, pea mo ʻene lea fakafetaʻi, pea ʻoange leva ki he tangataʻeiki faifekau ke fakaʻosi ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ni. So, once again, take your time, enjoy the food, enjoy the company, and once we sort of get into it, we will start our first item from Eunice, her tauʻolunga, and then speech from the father's side, and then speech from the mother's. And open up if you want items to complete. That's your time. Open mic, and you can come and do your piece. And then once it's all done, we will give it to Eunice for a final word. And then turn to the person next to you and just say, "Ita." DJ, drop it like it's hot. Bye bye, pasipasi mai DJ. Pea ko e kiʻi fakamālō mai pē, pea ko e kiʻi salute mai pē. Special shout out to all our caterers today. Caterers have been up all night preparing the food, preparing the meal. Thank you to everybody that's been participating in that. Thank you to all those that have been preparing and decorating our hall with the lovely blue. And I guess that was one of Eunice's theme tonight, is for everybody to wear blue or share the blue, light blue, dark blue, Toloa blue, Auckland blues, a bit of Otago, and yeah, so once again, thank you everybody that's been decorating this place. So we're gonna hear our first track from our DJ. We've got a residential DJ, a new residential DJ that's just joined us, who's gonna continue a bit of the DJing, and then we'll go back to DJ for, so let's go. Kolisi ki he kolōlia. Kaio, kaio, kaio. Pea ke tuli tuli kaio. Kaio, kaio, kaio. Okay. Kuo fiu au e tali ʻi heni. He talanoa pē pea mo Keviki, ko siʻena holi ke na fakahā ivi.